Lugupeetud linnavolikogu, alustame volikogu istungiga. Alustame linnavolikogu 10. veebruari 2011 volikogu istungiga. Kõigepealt ma palun registreeruda nendel linnavolikogu liikmetel ja linnavalitsuse liikmetel, kes soovivad anda üle eelnõusid, esineda avaldusega või anda üle arupärimisi. Hetkel on registreerunud Tarmo Kruusimäe, Anneli Entson, Maimu Berg, Marta Aare, Eero Merilind, Indrek Raudne, Jaak Juske, Ants Leemets, Madis Kübar, Kalev Vapper, Katrin Saks, Urmas Mardi, Mihail Kõlvart, Õnne Pillak, Remo Holsmer, viimasena saab sõna Remo Holsmer. Järgnevalt asume tänase päevakorra juurde. Tänases päevakorra projektis on 10 punkti. Kas kellelgi on päevakorra osas ettepanekuid? Mul on ettepanek asendada kaks kaasettekandjat. Esimesel punktil oleks kaasettekandja Vjatšeslav Prusakov ja teisel punktil oleks kaasettekandja Leonid Mihhailov. Kas keegi soovib hääletada? Ei soovi. Lugupeetud linnavolikogu, panen teie ette hääletusele 10. veebruari 2011 päevakorra projekti. Palun teid võtta seisukoht ja hääletada. Poolt 48, vastu erapooletud ei ole, on päevakord vastu võetud. Asume ära kuulama kõnesid. Kõigepealt saab sõna Tarmo Kruusimäe. Tänan, hea volikogu esimees, head volinikud, hea linnavalitsus ja head külalised. Mina valutan taas kord muret meie kultuuri pealinna ja tema maine pärast. Ja esitan ka siis alljärgneva arupärimise linnapeale Edgar Savisaarele. Enamus küsimustele olen ma saanud vastus alati hea kolleegi Jaanus Mutli käest, aga see kord siis natukene tõsisemalt on ju linnapea meil see, kelle käes on need võimsad meediahoovad, millega teavitada linnakodanike ja ühtasi puhastada ka Tallinna linna mainet. Arupärimine läheb siis Edgar Savisaarele ja on volikogu esimehe ebamoraalne relva ärikohta. Lugupeetud Edgar Savisaar, eilses pealtnägijas selgus, et Tallinna linnavolikogu esimees härra Vitsut tegeles kahtlase relva äriga, mis muuhulgas varustas väidetavalt ka terrorismiga seotud diktatuurirežiimi. Euroopa kontekstis ei ole just igapäevane, et Euroopa Liidu liikmesriigi pealinna volikogu esimees tegeleb oma igapäevase töö kõrvalt sellis sorti äriga. Toomas Vitsuti tegevus on kahjustanud tugevalt nii Tallinna kui terve Eesti mainet. Tallinn võib küll olla Euroopa kultuuripealin, kuid kahjuks ei käitu kultuuripealinna juhid nii euroopalikult ega kultuurselt. Minu poole on tänase päeva jooksul pöördunud päris suur hulk tallinlasi. Ja nad küsivad, mis saab nüüd edasi. Ma ei ole osanud neile anda seda võluvõtmekest. Esimene, mis pähe tuleb, oleks see, et võibolla linnapea ja volikogu esimees nende taha tuleksid kõik valijad ja nad läheksid riigikokku. Aga me teame ju tulemust. Nad ei lähe ju. Sest et mis mõtet on istuda seal oppositsioonis ja tegelega riigi asjadega, kui tunduvalt mõnusam ja muhedam on siin volikogus raalida ja riigiga nagu vägikaigast ajada. Kulla tallinlased, pärast 6. märtsi
läheb elu Tallinnas täpselt sama rada ühtlaselt, aga stabiilselt allamäge. Me elame selle üle, sest et meie oleme tugev rahvas ja me oleme karastunud juba kõik eites erinevates olukordades. Aga siiski, linna peale kolm küsimust. On positiivne, et linnavolikogu esimees on ettevõtlik ja tegeleb ettevõtlusega, kuid kas te peate õigeks ja moraalseks, et Tallinna üks esindusfiguure tegeles relvääriga, mis teiste seas varustas relvadega liibuvat? Teiseks, kas linnavalitsusel on oodata ametliku avaldust, millega mõistetakse härra Vitsuti käitumine hukka? Kolmandaks, tsiteerin pealtnägijat, kui isegi uskuda, et laevandusäri kõrbes ja mehed ei teeninud pennigi, siis jätkus Vitsutil veel 100 000 krooni, millega ta annetas keskerakonnale kohe pärast kaubavedusi Liibuasse. Seoses sellega tekib küsimus, kas keskerakond on rahastatud linnavolikogu esimehe relvade müügis saadud tuluga. Ja suulises vormis esitan linnapeale küsimuse, kui kiirelt meil õnnestub Tallinna linna hea maine taastada. Tänan. Anne Lentson. Austatud volikogu liikmed, volikogu esimees. Aastalt öeldes eelkõneleja viidatud eilse saate järel on, tundub natuke nagu isegi kohatu küsida midagi muud. Tundub nagu täiesti rumal mõelda, et tegelikult võikski linnavalitsusele või volikogule minna lapsed korda näiteks. Kui tegelikult ilmsesti siis loodetavasti mitte enam, aga et on tegeletud hoopiski siin linna volikogu juhtfiguur on tegelenud relva vedudega, et siis on nagu tõesti minu küsimus võib-olla natuke pentsik ja lootusetu, kuid ma küsin siiski abilinnapea Jaana Toomilt. Küsin, kas äkki on teinud linn või linnavalitsus mõne apsaka või on see tegelik plaan, et Tallinna arengudokumentides räägitakse laste ja noorte parematest võimalustest vaba aja veetmisel, sportimisel. Strateegia Tallinn 2025.234 toob välja 5 strateegilist tegevussuunda, millega tuleb dokumendi hinnangul tegelema hakata kohe. 5 suunast tooksin välja 2 järgmist. Noorte huvitegevuse, harrastus ja saavutussporti tegelemisvõimaluste laiendamine ning soovijatele osavõtutingimuste võimalikult maksimaalne tagamine. Ja rahva- ja tervisesporti tähtsuse ja osakaalu suurendamine tallinlaste vabaaja kasutuses. Tallinna spordi- ja noorsoamet nimetab oma ülesandena sportimise, vabaaja veetmise ja mitteformaalse õppe võimaluste loomist, mis tõttu peaks asutus andma edasi endast maksimumi, et kaasata võimalikult palju noori huvi- ja sporditegevusse. Tallinna linnavalitsus näib tegutsevat risti vastupidiselt sellele strateegiale. Tallinna spordi- ja noorsoamet pigem takistab noorte kaasamist, kui seda soodustab. Sest Tallinn vähendas käesoleval aastal jällegi laste sportimisvõimaluste toetamiseks spordiklubidele makstavad pearaha. Ja jättis see juures spordiklubide kohustused samaks. Nagu te väga hästi teate, on spordiklubidel kohustus anda vähem kindlustatud lastele soodustusi. Mis isenesest on väga kena ja mõistlik, kui spordiklubid rahakotti vaadata korraks ja meenutada, et Tallinna linn on juba varasemalt väga tugevasti kärpinud neid samu pearahasid, siis on spordiklubide võimalused muutunud soodustuste andmisel kindlasti väga ahtaks. Nüüd selle pearaha vähendamise samu õigustuseks avaldas Tallinna spordi- ja noorsoameti juht härra Ilves mõtte, nagu oleks Tallinna spordiklubides
nagu Tallinna spordiklubide spordiks liiga palju lapsi ja senine toetuste maksmine toob lapsed vaid tänavalt ära. Ausalt öeldes see mõte oli pisut omapärane, sest see peaks olemagi ühe omavalitsuse soov, et tema omavalitsuse territooriumil elavad lapsed tegeleksid sisukate ja huvitavate asjadega ja ei logeleks tänavatel. Ja eelnevast lähtudes küsin, kas jagate Tallinna Spordi- ja Noorsooameti juhi härra Ilvese seisukohta, nagu liiga paljud lapsed tegeleksid spordiga? Kas tõepoolest Tallinna juhid peavad sportimist ebamõistlikuks tegevuseks, mille toetamine ei ole põhjendatud? Kas linnavalitsus kaalub spordiklubide ja linnavalitsuse vaheliste lepingute tingimused üle vaadata, et võtta linnakanda kohustused soodustuste andmiseks vähekindlustatud perede lastele? Kas linnavalitsus soovib järgjärgult spordiklubide toetusi vähendades lõpetada nende tegevuse sootuks ja taas luua vaid vähestele lastele mõeldud spordikoolid? Kas linnavalitsus peab Tallinna Spordi- ja Noorsooameti ülesannet luua võimalused sportimiseks, vabaaja veetmiseks ja mitteformaalseks õppeks täidetuks ka sellisel juhul, kui paljud lapsed on sunnitud linnapoolse toetuse vähendamisest tingitud hinnatõusu tõttu senisest treeningust loobuma? Ja kas linnavalitsus kaalub või kaalus võimalust laste ja noorte sporditoetuste vähendamise asemel vähendada hoopis... Aeg on otsas. Kas te soovite lisaaega? Ma võtaksin ühe hetke. No. Kui pikk on see hetk? See hetk on 30 sekundit. 30 sekundit lisaaega. Kas linnavalitsus kaalus või kaalub näiteks sporditoetuste vähendamise asemel hoopis ajalehe pealinna levitamist või mõne teise linnavalitsust reklaamiva kanali kulude kokkuhoidu? Piirata. Ehk siis levitamist piirata ja kuluda kokkuhoidu suurendada. Ja kas teie hinnangul ei lähe linna järjepidev spordipearahade vähendamine vastuollu Tallinn 2025 strateegiaga? Ma loodan, et see mahtus 25 sekund sisse. Aitäh. No, kui te numbreid tunnete, siis te nägite oma otsa. Aitäh. Ei vaada. Ei numbreid. Maimo Berg. Tere, head kohalviibijad. No, mulle tundub, et Tallinn küll hoolitseb meie kehalise hea vormi eest, sellepärast need tasakaaluharjutused, mis libedatel tänavatel praegu tulevad sooritada, nõuavad ikka väga toredat füüsilist vormi. Ja sellel teemal ka minu küsimus. Küsimuse ajendas, või õeti arupärimine, arupärimise ajendas ka see, et ma juhtusin nädala lõpus lugema ühte kolumni Soome lehest, kus väga sarjati Tallinna tänavate olukorda ja leiti, et kuna linnapea on ilmselt keskendunud valimiskampaaniale, siis teda ei huvitagi see, mis tema linnas tegelikult tänavatel toimub. Need olid Soome turistide tähelepanekud ja ühinen nendega täiesti. Täna hommikul, kui ma tööle tulin, siis ma leidsin ühe künka otsast Koidu tänaval ühe nutva daami. Küsisin, et miks te proua nutate, mis juhtus? Ta ütles, et ta katsus lund mööda kuidagi seda jääd kõrvale, sellest jääst kõrvale hoiduda, aga sattus niisuguse ummikus, et tema julgeselt künka otsast enam maha tulla. Ja minul siis tuli ulatada talle, kuna seal ühtegi paremat tegelast ei olnud, ulatada siis sellele daamile käsi ja aidata sealt alla. Minu meelest see on pagan teab, mis siin toimub. Te võib-olla sõidate kõik autodega, jala ei käi, kirute neid auke, mis on auto teede peal, neid umbes tänavaid, aga kui autost välja tulla ja käima minna mööda tänavaid, siis on ikka ka päris ja väga hull ja isegi hullem. Tegemist on meil tänavu kultuuri pealinnaga. Tallinnas on teatavasti teid tänavaid kokku umbes 1000 kilomeetrit, aga 500 kilomeetrit nendest on tegelikult sisuliselt lume all. Mõni aeg tagasi me võisime lugeda suurt praalimist, et ühe ööpäeva jooksul on Tallinnast välja veetud 12 000 kuupmeetrit lund. See ei ole mingi kogus, see on naeruväärt. Kui me väikese arvutuse teeme, siis saame, et lume hulk ainuüksi sõiduteedel, mis maha sadas siin viimastel aegadel, on 1 750 000 kuupmeetrit. Kui me iga ööga veame välja 12 000 kuupmeetrit lund, siis on 145 päeva pärast tõepoolest Tallinna tänavatelt lumi välja veetud.
No, aga siin ilmselt vahepeal sulab ta lihtsalt ära. Me oleme palju kuulnud, et Tallinnal ei ole raha. Aga kui me vaatame seda, kuhu maamaksu raha kavatsetakse suunata, siis seal on muuhulgas öeldud ka, et selle tõstmist oleme põhjendanud ju tänavate ja teede korrashoiuga. Kus see siis läheb? Tahaks näha. Ma möönan ka, et lume ja jääolud on tänavu eriti keerulised ja libe on ja on seda ka meie naabritel. Kasutatakse aga muidugi väga palju rohkem seda kruusa ja veel rohkem freesimist, seda hea freesimist, mis meil Eestis üldse ei tunta. Mida, kas saab siin edasi ka rääkida või tuleb keegi räägib minu asemel, kes seal nii hoogsalt juttu ajab? Ühesõnaga, võib-olla teid ei huvita, te kõik seda tahtuga, aga ma ikkagi arvan, et kesklinn on veel kuidagi moodi vanalinn korras, aga kesklinnas on ikkagi jalakäijal peaaegu võimatu liikuda. Autodel pole ka väga kerge ja seetõttu küsin. Kuidas on kasutatud maamaksust laekunud raha tänavate ja teede korrashoiuks? Kui palju linnavõimu esindajad on mööda Tallinna tänavaid ise jalgsi liikunud ja kui hästi nad tunnevad tegelik olukorda ja kuidas nemad seda ise loomustavad? Kas meie linnaisade meelest Tallinna tänavate olukord on kultuuripealinna vääriline? Mida kõige kiiremini kavatsetakse ette võtta? Ja kas on kavas ka selle talve vigadest õppida, et tulevikus need asjad ei korduks? Ja ma ootan härra linna pealt sellele kirjaliku ja suulist vastust. Aitäh teile! Marta Are. Lugupeetud härra esimees, lugupeetud volikogu, linnavalitsus, külalised. Jätkan samal populaarsel teemal, millel eelkõneleja. Ja minu arupärimine on abilinnapea härra Tõnis Boroditsile. Tallinn hoolib. Te olete kuulnud sellist slõuganit ilmselt kõik. Aga tõepoolest tekib küsimus, kellest siis Tallinn hoolib. Igal juhul ütlen teile, mitte Tallinna elanikest, kes ukerdavad jäistel teedel ja ka Euroopa kultuuripealinna avastama tulnud turiste. Nendest Tallinn ei hooli. Ja ma oskan täiesti isiklikel kogemustel teile öelda, et Toompea vallutamine täna näiteks nendes ilmastikutingimustes on tõsine ekstreemsportlik katsumus. Ja statistikat. Libeduse tõttu saab Tallinnas iga päev vigastada ligi 500 inimest. Ja nende hulgas loomulikult ka mitmeid välisturiste. Ja paljudele külalistele jääbki ainsaks meeneks meie pealinnast jäsemele paigaldatud kipslahas. Muide, siin kohal tekkis selline mõte, et õnnetusse sattunud turiste veidi lohutada, võiks linnavalitsuse kulul pakkuda välja võimaluse maalida värskele kipslahasele Tallinna logo, see kilukarp, ja miks mitte ka mõne linnavalitseja selline tore näokujutis, et hiljem oleks mida ja keda meenutada. Tegelikult on asi muidugi naljas kaugel ja kultuuripealinna maine on tänu ebarahuldavale lumekoristusele ja libeduse tõrjele väga tugeva löögi all. Ja siit ka küsimus härra abilinnapeale. Öelge palun, mis takistab koristustööde tegemist ja operatiivset libeduse tõrje tegemist? Ja just nimelt Tallinna sellistel turistide lemmikmarsuutidel, need on kõik teada, milles on probleem, kas ei jätku raha või on tegemist sula selge lihtsa haldus suutmatusega. Soovin kirjaliku vastust. Aitäh!
Eero Merilind. Lugupeetud volikogu esimees, lugupeetud volikogu liikmed, minul on arupärimine abilinnapea Deniss Boroditšile ja puudutab saabuvat vastlapäeva ja kelgumägesid. Teame, et Nõmme ja Mustamäe piiril on kaks toredat kelgumäge, mida nimetatakse Vanakas ja Lamekas. Ja tulemas on vastlapäev ja minu pool on pöördunud paljud inimesed, et küsimusega, et kas oleks võimalik valgustada need mäed, et saaks sealt õhtul ka kelguga alla lasta. Ja minu küsimused abilinna peale ongi, et kas oleks võimalik leida lahendus Vanaka ja Lameka valgustamiseks? Kas on juba näiteks selleks vastlapäevaks, mis tuleb siis märtsis, võimalik see valgustus tagada? Ja kas on võimalik tööle panna ka see tõstuk, mis on seal Vanakal aastaid olnud, aga praegu on sellest järgi ainult varemed, et inimesed saaksid lumelauaga sõita ja mäesuuska harjutada. Ja soovin arupärimisele kirjalikku vastust. Aitäh! Indrek Raudne. Aitäh, head kolleegid. Mul on hea meel anda üle teile Isamaa Respublika Liidu poolt Tallinna linnavaliku otsuse eelnõu ülesande andmine Tallinna linnavalitsusele laste koolieelse lasteasutuse vastuvõtu ja sealt väljaarvamise korra muutmiseks. Eelnõuga tehakse Tallinna linnavalitsus ülesandeks muuta praegus kehtivat määrust 2006. aastal kehtestatud laste koolieelse lasteasutuse vastuvõtu ja selle väljaarvamise korda tagamaks ühe pere, seal hulgas ka üksikvanemaga perekonna, kõigile lasteealistele lastele koht samas munitsipaal lasteaias ja anda lastevanematele võimalus hoida last ühe lasteasutuse järjekorras ka juhul, kui lapsel on koht lasteaias olemas. Tuli on välja sarnase eelnõuga esimest korda juba 2006. aastal. Eelnõu mõte on väga selge ja ühemõtteline ja peaks olema kõigil arusaadav, võimaldaks käia selle eelnõu järgi ühe pere kõigil lastel samas lasteaias ja koolis. Volikogu ei ole seda eelnud toetanud, oleme seda korduvalt üritanud volikogus läbi viia ja tegemaks linnavalitsuse eelnõuga nõustusme lihtsamaks oleme omalt poolt eelnõu täiendanud ja parandanud, et teinud siis linnavalitsuse eest töö ära. Eelnõuga soovitakse lahendada ebanormaalset olukorda, kus oma lapsi lasteaeda saatvad vanemad peavad sõitma mitme haridusasutuse vahele ja see ju kõik võtab kütust, võtab inimeste aega ja samas peaks linna eesmärk olema pakkuda perele võimalikult suurt mugavust. Vähendaks koormust ühistranspordile, säästaks inimeste eratranspordi kütusekulusid, vähendaks keskkonnasaastet ja tõstaks kindlasti üldiselt Tallinna tööviljakust. Ühtlasi loomulikult oleks lastedega tunduvalt parem, kui nad saaksid õppida ühes lasteaias või ühes koolis. Loomulikult ei ole tegemist lapsevanemast kohustusega, vaid võimalusega. See tähendab, et käesel otsusaliseerimiseks konkreetses situatsioonis peab olema lapsevanema kirjalik tahteavaldus. Eeldan muidugi, et enamasti lapsevanemad seda tahavad. Vähemalt meie fraktsiooni pool on korduvalt kirjade, meilide ja telefoniteel, aga meie vastuvõtudel inimesed seda soovi avaldanud. Käesoleva eelnõu vastuvõtmisega näitaks linn mitte ainult enda lapse sõbralikust, vaid ka sõbralikust emade ja isade suhtes. Aitäh! Jaak Juske. Austatud volikogu esimees, head kolleegid! Teatavasti esitasin ma eelmisel istungil linnapeale arupärimise, kus soovisin teada, et mille pärast pole linnavalitsus pidanud kinni meile kõigile antud lubaduses tuua jaanuari kui jooksul meie ette lahti kirjutatud selle aasta eelarve. Sain täna linnapealt vastuse, et linnavalitsus tegeleb eelarve lahti kirjutamisega kunagi veebruaris peaks see volikogu jõudma. Minu teada suure tõenäosusega volikogu enne märtsikuud enam ei kogune, mis tähendab, et me saame hakata eelarvet arutama alles märtsis ja vastu võtta eelarve sellise kujul, nagu ütleme, peaks olema alles märtsi lõpus.
et see on kahtlemata väga ebameeldiv pretsedent Tallinna ajaloos, et siis nii palju läbipaistvast linnajuhtimisest. Aga ma tahaks ka anda täna menetlusse ühe volikogu otsuse eelnõu. Teatavasti on linnavalitsus pidulikult annud meile kõigile teada, et on lõppenud Tallinna kanalisatsioonivõrgu väljaehitamine, et kogu linn on kaetud kanalisatsioonivõrguga. Linnavalitsus on kinnitanud ka, et neid töid rahastati valdavalt sellest rahast, mis laekub eelarvesse maamaksust. Eelmise aasta jooksul laekus maamaksu kokku linna eelarvesse 347 miljonit krooni. Et nagu öeldud, on need suured tööd õnnelikult lõpule jõudnud. Ja lähtuvalt sellest teeb meie fraktsioon ettepaneku, et järgmisest aastast võiks hakata siis sellest rahast, mis laekub eelarvesse maamaksust, rahastama neid projekte, mis aitaksid kaasa kohaliku elu edendamisele. Ja need projektid valitaks välja avaliku ideede konkursi kaudu. Et see uus meede aitaks kaasa kodanikuühiskonna arengule ja kokkuvõttes kogu linna arengule. Et kuna uus aasta on meil teatavasti kätte jõudmas 10 kuu pärast, siis on viimane aeg, et linnavalitsus võiks välja töötada selle konkreetse korra, kuidas seda toetust hakatakse maksma, kuidas neid konkursse korraldama, et siis hiljemalt septembrikuuks võiks linnavalitsus volikogule selle konkreetse korra ka esitada. Olgu veel öeldud seda, et sotsiaaldemokraadid tegid selle ettepaneku siis, kui me rääkisime läbi Keskerakonnaga aastaga tagasi koalitsiooni moodustamise osas. Ja tol hetkel Keskerakond seda ideed ka toetas, et ma loodan, et see idee leiab ka volikogu enamuse selge toetuse. Aitäh! Ants Leemets. Lugupeetud volikogu esimees, lugupeetud volikogu liikmed, lugupeetud keskerakondlased, küll on teil ikka hea elu. Mis teil või ka? Teie teate eelarvet, aga mina ei tea ikka eelarvet. Ja minu pärast võite oma vajal juttu rääkida, mind see üldse isega. Et ega niigu nii teist midagi ei sõltu, kes te siin saalis istute. Et ma pidasin täna lõunasööki koos kolme daamiga, kes kõik olid ratastoolis. Ja nende põhiuudis oli see, et sellel aastal vähenes invataksa kasutamine 5-4. Et mina ei tea, vanasti oli invataksa eelarves, sai kohe vaadata, palju summad on läinud. Praegu ma pean minema Merikse, kes küsima, et kuule, et palju see ikka on, mis te seal teete arupärimise esitama. Mitte midagi ei tea. Miks teie, kes te istute siin eriti naiste rahvad, nöögite neid puuetega inimesed? Miks te nöögite neid? Inimesed saavad 5 korda sõita kodult välja 6 aja jooksul, soodus innaga mitte tasuta. 5 korda. Te tõmmate 4 peale. Mis te viga on? Tallinna televisioonil ei raha väheks või? Kas te olete Tallinna televisioonist või? Ei ole. Jumal tänatud. Mis te teete nii, noh? Miks te peate võtma ära nõrkadelt raha selleks, et lõbutseda ise oma valimistega? Mis te nalja teete? Las Vakra trükkib mõne trükkise vähem või Savisa saadab ühe pildi vähem välja. Miks te võtate ära inimesed, kes saavad 5 korda sõita soodusinnaga? 5 korda 6. Mitte 50 korda 6. 5 korda. Aga 30 päeva on üldse või 31 päeva. Veebruaris on neil hea, vähem päevi kuus. Miks te teete nii? On teil mingi põhjendus sellele? Ma arvan, et teil pole aimugi, mis sellega üldse toimub. Teil ei ole aimu, mis eelarvega toimub ja teil oleks aega ajatega endast kokku võtta ja vaadata, mis seal toimub. Miks te nii teete? Arupärimine on linna peale selle kohta. Miks te nii teete? Ma arvan, et te ei pane tähele ka, te ei tea ka, mis te teete. Miks see nii on? Mitu korda ma küsin, et miks see nii on? Mina ei tea, et istute siin ja täiesti ükshaaval võttes täiesti toredad inimesed. Kokku saate kõik läbi. Ei saa eelarvet ette.
jama. Igavne jama, palju mul aega on. Miks see nii on? Miks see nii on? Kaua te nii jätkate? Mis ma ütlen neile? Mis ma ütlen neile nüüd? Ma luvasin neile helistada peale volikogu. Mis ma ütlen neile? Noogutage, et te aitate viie peale tagasi viia. Võibolla ikka rohkem saaks sõita. Ega see taksohind ei ole odav siis, kui ta on soodusind ka üldsegi odav. Naised käisid poes, neil oli hea meel, said konud välja. Aga linnavalitsus võiks nagu mõelda selle peale, et no ärge ei amage. Invatakso on alati olnud eelarv rida, mitte kunagi ei ole volikogu vähendanud invatakso summasid, vaid alati on kogu aeg veidi juurde pandud. Aastast 97 on see niimoodi olnud. Miks nüüd äkki lähete sinna kallale? Jumal teiega. Madis Kübar. Lugupeetud valjuga esimees, head valjuga liikmed. Soovin anda üle arupärimise linnavene Edgar Savisaarele. Ja nimelt sellisel teemal, et juhtusin astuma läbi kesklinna osavalitsuse teenindusbüroost. Ja esimesed asjad, mis nii-öelda teenindusbüroo saalis stendilt silma hakkasid, olid suured plakatid, kus kutsuti siis Edgari kohvikusse ja kutsuti ka töötajaid, või töötuid keskerakonnale ennast nii-öelda üles andma. Ma paluksin pildid ka, et õnnestus teha ka paar pilti sellest. Näha on see. Siin näete on siis plakat, üks plakat ja seal teisel pool on siis üleskutse kõigile töötuile, et andke ennast teada keskerakonnale. Et kuna linnaosa valitsus on ikkagi kodanike teenindusbüroo, siis mulle tundub, et selline laus propaganda on veidika nagu pentsik. Et kui me näiteks siseneme kuskile siseministeeriumisse või majandusministeeriumisse, siis me ei näe seal ühtegi IRL-i logodega plakatid kuskil ilutsemas. Ja see tõttu küsingi, et esiteks, mis põhjustel levib keskerakondlik propaganda linnateenindusbüroodes? Teiseks, millistes linnaasutustes peale siis kesklinna linnaosavalitsuse võib säärast reklaami veel näha? Ja kolmandaks, kas ja millal kavatsete keskerakonna plakatid linnaasutustest eemaldada? Soovin nii suulis kui kirjaliku vastust. Aitäh! Kalev Vapper. Tervist, ära volikogu esimees, ärased volinikud. Tänases kontekstis mul on selline, ütleme selline suhteliselt delikaatne teema, sest see puudutab Kesk Sõjamäe tänavat. Ehk tahaks käesoleva eelnõuga teha linnavalitsusele ülesandeks laiendada Kesk Sõjamäe tänavat Lasnamäe linnaosas, kuna sealsed teeolud ei ole enam võimelised aina suurenevat liikluskoormust välja kannatama. Ja Kesk Sõjamäe tänav on väga kitsas tänav ja isegi suvel on seal autodel üksteisest mööda pääseda suhteliselt raske ja keeruline. Ja samas kasutab seda tänavat järjest rohkem väga suuri ja pikki veokeid, sest kesksõjame tänavat kasutavad samuti ka kullerposti masinad DHL, TNT ja nii edasi. Ja samuti tolliladudest kaupa vedavad masinad. Peale selle on kesksõjame ja väikesõjame tänavate piirkonda tekkinud ka rida sellised ettevõtted, mis toodavad väga suuri metallkonstruktsioone. Ja nendele ettevõtetele veetakse toorainet ja viiakse välja valmistoodangud suurte mitmeteleliste ja laiade veokitega. Ja samuti on väike sõjamäel
Tallinna lennujaama kütuseladu, kuhu voorivad suured kütuseveokid. Liiklus on iga aasta kerjest tihedamaks muutunud ja teeolud ei pea enam suurelevale koormusele vastu. Ja Lasnamäe linnaosa halduskogu kooskõlastas samuti Tallinna lennujaama äriperrooni angaaride planeeringu ja kui seda kompleksi ehitama hakatakse, suureneb tänava koormus veelgi. Ja lähtudes eelolevast teingi ettepaneku eelnõu linnavalitsusele teha siis ülesandeks laiendada Kesksõjamäe tänavat ja seda saab teha nii ida kui läänepoolse teeserva arvelt ja idapoolt saaks nihutada seal paiknevat aeda paar meetrit ilma, et peaks paralleelselt kasvavaid puid maha saagima. Läänepoolsel teeserval on aga kraav, mille annaks siis torustiku viia ja seejärel annaks sealt samuti siis tänavat selles suunas laiendada. Vaat selline eelnõu. Nii et ma loodan väga, et linnavalitsusel jätkub püsirohtu salves, et me saaksime selle probleemi lahendatud. Katrin Saks. Lugupeetud Tallinna linnavolikogu esimees, lugupeetud kolleegid. Just see on see viis, kuidas me siin täna ja enamasti ikka oma pöördumisi alustame. Ja selleks, et me täiesti siiralt ka edaspidi saaksime härra Vitsuti poole pöörduda kui lugupeetud inimese poole, leiab meie fraktsioon, et eilse pealtnägija valguses oleks vajalikud teatud selgitused. Sest linnavolikogu esimehe amet peale paljude muude asjade tähendab ka teatud moraalsetest väärtustest kinnipidamist. Nii et ma loodan, et ka edaspidi me mitte ainult formaalselt ei lausu siit puldist need sõnad lugupeetud volikogu esimees, vaid me tõepoolest saame seda siiralt teha. Aga teine põhjus, miks ma siin puldis olen, on üks otsuse eelnõu ja see on ettepanek teha linnavalitsusele ülesandeks esitada volikogule erahuvikoolide toetamise kord ja näha ette Tallinna 2011. aasta lisaeelarves rahalised vahendid erahuvikoolide toetuseks. See on vana lugu. 2009. aasta keskel mäletatavasti üsna üle öö see rahastamine lõpetati neid erahuvikoole ette hoiatamata majanduslikel põhjustel eelarves raha nappis. Ja sellest peale on olnud see arutelu, et kuidas ikkagi leida võimalusi see rahastamine taastada. Erahuvikoolides käib umbes 4000 last ja see raha, mis nad linnalt said, see linnapoolne toetus moodustas kuskil 30-50%, nii et suurem osa tuleb tegelikult nii vanematel kinni maksta. Möödunud aasta septembris, kui linnavolikogu asus vastu võtma tänavust eelarvet, lubas linnapea kaaluda uuel aastal erahuvikoolide toetuse taastamist. See on teemaks olnud veel, tookord veel koalitsiooni läbirääkimistel üsna mitmeid kordi. Ja täna ei ole selge, mis saab, kuna eelarvet sellisel lahti kirjutatud kujul me ei ole näinud. Aga peale selle rea eelarves on vaja kehtestada ka uus kord kohtumisel erahuvikoolide esindajate ja abilinna peaga me arutasime ka seda, et see senine kord tuleks muuta, et see ei olnud väga mõistlik ja sellega olid kõik osapooled nõus. Nii et oleks siis vaja uut korda ja loomulikult vahendeid eelarves. Urmas Mardi. Tervist, lugupeetud esimees, austatud volinikud. Mina olen mures natuke teiste asjadega, küll aga ka nende asjadega, millega volinikud on mures. Ja ausalt öeldes
on mul täna kaks arupärimist. Üks arupärimine on selline ettepanek. Ma loodan, et härra Taavi Aas torede inimeseni aitab selle ettepaneku ellu viia ja mure on tegelikult tõsine. Minu juurde on pöördunud mitmed mures Nõmme elanikud seoses Tallinna ühistranspordi sõitja vaenuliku korraldusega. Nimelt on Tallinna ühistranspordi marsruudid teatud linnaosade vahel korraldatud ebamugavalt. Kuna punktist A punkti B saamine on mitmete ümberistumiste tõttu ebamugav ja ajakulukas. Nii näiteks on Pääsküla inimestel raskendatud sõita Saku Suurhalli ja Rokalmaare kaubanduskeskusesse, mida paraku ei saa teha ilma ümberistumiseta. Siin kohal on kohalikud elanikud probleemi lahenduseks välja pakkunud variandi, et liin number 27 sõidaks enne Õismäele sisse keeramist Rokalmaare ringile, teeks seal peatus ja sõidaks seejärel edasi Väike Õismäele. Teine problemaatiline marsruut on Pääskülast Lasnamäele betooni ja Punase tänava piirkonda, mis mitmete ümberistumiste tõttu võtab tavatult kaua aega. Peale eelpool mainitu on paljud Nõmme linnaosa elanikud ka kurtnud, et Nõmme ja Mustamäe regionaalhaigla vahel puudub korralik otseühendus. Selle konkreetse probleemi lahendamiseks andis Isamaa Respublika Liidu fraktsioon sügisel volikogu menetlusse eelnõu, mis on aga endiselt volikogu menetluses. Olles ka ise Nõmme elanik, saan ma inimeste murest täiesti aru, kuna bussiliinide marsruudid ei käi ajaga kaasas. Seetõttu teen ma linnavalitsusele kirjaliku ettepaneku uurida bussiühendust Nõmme ja teiste linnaosade vahel ning vajadusel välja töötada lahendus, millega muuta bussiühendus Nõmme ja ülejäänud Tallinna vahel paindlikumaks ja laiali haardelisemaks. Seda kõike ühistranspordi populariseerimise ja elanike heaolu nimel. Et ma loodan, abilinnapea Taavi Aas, et see mure, mis tegelikult inimestel on suur, ei tohiks olla linnavalitsusel üle jõu käiv ja saaksime need küsimused ära lahendada, et mõistliku ajaga jõuaks Pääskülast betooni tänavale. Ja teine arupärimine on seotud ühe väga huvitava nähtusega. Nimelt pöördus minu poole korteriühistu esimees ja probleemiks tänavate sulgemise maks. Ma natukene seda arupärimist tutvustan ja arupärimine on esitatud jällegi linnapea, abilinnapea Taavi Aasale. Lugupeetud härra abilinnapea, minu poole pöördus mures linna elanik, ehk siis korteriühistu esimees, sütistati 15, kelle sõnul võtab Tallinna Transpordi Amet korteriühistutelt maksu ülegabariidilise prügi ära vedamiseks, ette nähtud konteineri linna maal hoidmise eest, nimetades seda tänavate sulgemise tasuks. Korteriühistu poolt esitatud teabenõudes põhjendab Tallinna Transpordi Amet maksu võtmist järgmiselt. Siin on kronoloogia välja toodud erinevatest õigusaktidest, mis siis linn on kehtestanud, ma ei hakka neid siin ette lugema. Prügi väljaviimist ei ole nimetatud õigusaktides käsitletud. Ehitus- ja remonttöid ühistu aga ei teinud, samuti ei saa prügikonteineri paigutamist sütistede 15 elamu ette killustikule käsitleda tänava sulgemisena, kuna killustik maja ees pole ei tee ega tänav ning teede ja tänavate sulgemist prügi välja vedamisel ei toimunud. Liiklus ei ole häiritud, maja esine tee oli liiklemiseks vaba. Mul on illustreerimiseks siia arupärimise juurde esitatud ka pilt. Jah, oleks võinud seda näidata ka stendil, aga ma loodan, et ametnikud seda vaatavad. Et fotokonteineri asukohast on välja toodud. Ja lähtudes ühistu esitatud andmetest küsin, esiteks, kas Tallinna Transpordi Amet on käitunud korrektselt. Ma näen, et mul on vist 6 sekundit, paluks 30 sekundit juurde. 30 sekundit lisaaega. Kas Tallinna Transpordi Amet on käitunud korrektselt, küsides teede ja tänavate sulgemise maksusütiste T15 korteriühistult? Kuidas kavatsetakse Tallinna Transpordi Ameti võimaliku viga sütiste T15 korteriühistule kompenseerida?
Mis puhkudel kasseerib Tallinna Transpordiamet sisse teed ja tänavate sulgemise maksu? Kas prügi väljaviimise eesmärgiga killustiku platsile paigaldatud prügikast läheb nende puhkude alla? Millised on need alternatiivsed kohad, kuhu saab maksuvabalt paigutada ajutise prügikonteiner? Et arupärimisele soovin nii suulist kui ka kirjalikku vastust. Aitäh! Mihail Kõlvart. Austatud volikogu esimees, lugupeetud kolleegid, lugesin hiljuti Tallinna Postimees portaalis kolleegi Õnne Pillaku arvamuse. Noorte sport ei ole Tallinna prioriteet. Pean tunnistama, et mul on väga hea meel, et minu kolleegil süda valutab noorte spordi eest. Minul ka. Ja sellepärast mõtlesin, et peaksin nagu teid natuke informeerima. Kindlasti teil ei ole midagi selle vastu, et omavalitsuse spordipoliitika peab olema kooskõlas riigi spordipoliitikuga. Aga missugune see riigi spordipoliitika meil on? Et esimene, mis mulle tuleb meelde, et on meie peaministri sõnum. Ma mõtlen, et te mäletate. Ta ütles, et spordi toetamine on normaalne ainult totalitaarsetes riikides. Et demokraatlikus riigis spordi toetab ärisektor ja eks siis sponsorid. Ja võib-olla just selle pärast oli muudetud seadus ja omavalitsustel oli maha võetud kohustus toetada sporti. Et varem oli niisugune kohustus seaduse järgi, nüüd ei ole. Ei ole ja omavalitsustel nüüd ei ole nagu kohustus toetada sporti. See oli nagu riigikogu otsus. Ja võib-olla ka sellepärast, et meie peaministril on niisugune arvamus, et riigi toetus alaliidudele nende viimaste kahe aastade jooksul oli vähenenud 15% ja riigipoolne noorte spordi toetamine vähenes 20%. Ja Tallinna spordi raha vähenes ka, aga vaatame kui palju. Tallinna spordi pearaha vähenes 19 eurot aastas ühe inimese peale või ühe lapse peale. Ehk kuna see pearaha ülekanne toimub üks kord kuus, see tähendab seda, et ühe inimesele peale on vähenenud pearaha umbes 1,58 eurot kuus ühe inimese peale. Et nüüd võrdleme sellega, misugused vähenemised toimused riigi tasemel. Ja ma tuletaks veel teile meelde, et kohaliku omavalitsuste eelarve tulu üksikisiku tulumaksust vähenes aastast 2008-2010 umbes 2 miljardit. Aga räägime spordi toetamise süsteemist. Et kui te lubate, ma natuke tsiteerin teid. Praegune süsteem sosib nii nimetatud pearahakütte, kes noored kokku korjavad, et linnalt pearaha saada. Selline tormijooks tuleb lõpetada. Aga samas ma tsiteerin teid juba veel üks kord, et juba järgmine lause. Tuleks paika seada prioriteedid, mis me
vabandust, linn võiks mõelda spordiklubidele esitatud reeglite muutmisele, näiteks tõsta klubidele seatud kohustuslike laste ja noorte miinimumarvu. Eks see tähendab seda, et samamoodi oleks vaja nagu rohkem lapsi ja selleks ja klubid peaksid nagu neid lapsi korjama. Et ma ei näe siit nagu mingit loogikat. Ja samuti ma loen, et tuleks paika seada prioriteedid, mis me noorte spordis ootame. Kas eesmärgis on ainult see, et spordiga lapsed tänavalt ära tuua või rahastajad toetada või keskenduda koopis tulema spordile. Aga ma olen veendunud selles, et te kindlasti olete uurinud, kuidas see spordi nagu süsteem meil siin Tallinnas toimub. Aga igaks juhuks ma tuletan veel üks kord meelde, et meie spordisüsteem Tallinnas on väga läbipaistev ja seal on välja toodud väga konkreetsed prioriteedid. Näiteks noorte sporditoetus sõltub laste arvust, treenerite kvalifikatsioonist ja ka spordisaavutustest. Ja need koefitsientid on kõik paika pantud. Ma, kui palju ma võin paluda? Kui maksimaal, palju? Maksimaalselt. No tund aega ma ei annaks. 5 minutit veel. No, 4 minutit veel. Aitäh. Ja ehk siis Tallinnas on väga, väga läbipaistev ja väga konkreetne sporditoestumise süsteem ja paika pandud erinevad koefitsiendid. Aga vaatame, mis kui sporditoetasemise süsteem on riigi tasemel. Kas keegi teab seda? Mina näiteks ei tea ja sellepärast paar korda pöördusin kultuuriministeriumi poole, muidu pöördusin ametliku kirjaga, et keegi seletaks mulle, kuidas see süsteem üldse toimub ja ma ei saanud seda vastus selle peale. Võibolla, kui teie teete seda arupärimise, siis teile vastatakse, et ei olegi mingid prioriteedid, ei olegi mingid koefitsiendid, ei olegi mingid tingimused. Aga mõned nagu faktid võibolla võiksid meile rääkida nendest prioriteedidest. Et näiteks eelmisel aastal, kui juba toimus see spordi raha vähenemine, et riik andis raha läbi EOK-ad, kuidas selle spordi nimetus on, turniiri Bridge Liidule, 500 000 raha. Ehk siis võibolla see ongi nagu rahvase tervis, noorte sport ja saavutussport. Et, ja teate, mina olen nagu teiega täiesti nõus, et oleks vaja, et klubides oleks nagu rohkem lapsi, et oleksid nagu suured klubid. Isegi ma mõtlen, et peaksid olema ka kindlasti spordikoolid. Ja ma olen selle poolt, et oleksid ka munitsipaalkoolid, kus lapsed saaksid teha trenni väikse tasu eest või isegi tasuta. See oleks väga tore, kui meil oleksid niisugused munitsipaalkoolid. Ja mida ma veel mõtlen, et ma ei ole sugugi nõus nagu meie kultuuriministriga, kes spordikongressil ütles, et need, kes pooldavad spordikoole, nagu nendel on nõukogude aja nostalgia. Et minul küll nõukogude aja nostalgiat ei ole, aga ma olen nende spordikoolide poolde. Ja veel üks lühike teema. Et eelmisel istungil mina kuulasin suured tähelepanelikult oma kolleegi Indrek Raudne. Aga mul tekis niisugune tunne, et ta pole mind üldse kuulanud. Et kui ta mind kuulaks, siis ta kindlasti ei saadaks mulle niisugust meili. See tõttu ootame enne järgmist volikogu istungit kõige veel mitte alla kirjutanud saadikute poolt umbusalduse toetuseks allkirja, millega saame kõik näidata, et Savisaare ja Keskerakonna vahele ei saa seada võrdusmärki ja hämarate tegude pärast peab vastutama neid sooritanud isik, mitte kogu erakond. Vastasel juhul pole Savisaare häbi teod enam tema isiklik, vaid kogu Keskerakonna probleem. Et no sellega, et meil nagu süditakse inimesed ja ei too välja tõendid, sellega me juba oleme kõik nagu enam vähem
harjunud, ja, aga see, et nagu meil on juba sisse viidud kollektiivne vastutus, see on midagi uud. Aga no, et siis ma näen juba neid inimesi, kes kellegil on tõesti nõukogude aja nostalgia. Ja ma, kui Indrek Raudne ei kuulanud mind eelmine kord, mina nagu ütlen veel üks kord, mina ei toeta seda umbusaldust. Aitäh! Viimasena saab sõna Õnne Pillak. Enna Tammele ma ei saa kahjuks sõna anda, sest Enna Tamm registreeris ennast juba väljapool registreerimise aega. Õnne Pillak. Just. Tere, lugupeetud istungi juhataja, head valikogu liikmed. Kõigepealt ma tahaks tänada enda kolleegi Kõlvartit, et minu arust see on väga liigutav, et see probleem on ka sinule läinud hinge. Ja hästi hea on kuulda seda, et tegelikult see nõustub minuga, et tuleb võtta muudatusi ette. Mina soovitaks tegelikult ju Jaana Toom on teile erakonnakaaslane, et võibolla natuke temaga nõu pidada, et kuidas saaks seda asja paremaks teha. Aga mitte sellepärast ma ei tulnud siia pulti. Tegelikult räägiks hoopis meie libedates tänavates. Siin korra juba Mart Aare puudutas neid. Ma pikalt kõretsin ei peaks, pigem ma näiteks teile paar pilti. Ma nüüd vabandan, see tehnika ei ole mu kõige parem sõber. No nii. Siin on nüüd üks pilt, siuks, et meie kõnniteed on. Et mina ise olen ka jalakäija, et ei ole autojuht ja võin kinnitada, et väga keeruline on nendel libedatel tänavatel liikuda. Järgmine pilt on natukene lõbusam, et siukest nalja. See on üks näide, et nendest lumehunnikutest ronimine, mis on natukene jäätunud, et see on päris omamoodi humoorikas, kui seal viga ei saa. Aga kahjuks me pilt ei ole, aga mis on lapse, mina mäletan lapsepõlves, mina tegin endal kodutänaval samamoodi, et tuli tasuta liuväljad ja tänaval sai uisutada. Lastele pakub see väga palju rõõmu, aga pensionäridele need libedad tänavad nii palju rõõmu tegelikult ei paku. Siin on nüüd prouad, kellel samuti on natukene käimisega raskusi, kuna on natukene libedad need kõnni teinud. Veel üks näide. Ja võt siis, mis siin juhtub. See on piltidest kõik. Et tegelikult ma arvan, et te kõik olete uudiseid jälginud ja viimased kuud, pea iga päev on erinevad uudised sellest, kuidas kas inimesed on endal luind murnud või on ennast natukene kergemalt vigastanud ja kuidas traumapunktides patsientid arv järjest kasvab. Sellega seoses on mul Tallinna linna peale arupärimine, et kui tegelikult ühe hetkega leitakse Tallinna eelarvest raha selle jaoks, et endale reklaambrosüüre trükkida ja inimestele neid postitada, näiteks võtame minul viimase nädala jooksul on ilus värviline suur voldik tulnud Tallinna aitab teemal, härra Savisaare suure pildiga. Ja teine on Nõmme linnaosa vanema Rainer Vakra mitme paaniga Nõmme voldik. Et siis mida arust tegelikult see raha võiks suunata hoopis tänavate korda tegemisele. Või võtame näiteks kohe peagi arutlusse tuleva Tallinna ombudsmanni ametikoha loomine. Jällegi summa, mille võiks pigem tänavate korda tegemisele suunata. Lihtsalt näiteks, et kui see suunata, see sama 115 000 eurot, suunata kiviklibu ostmisele, siis selle eest saaks leti innaga tööpoest cirka 26 000 kotti kiviklibu. Aga minu küsimus, et ma lihtsalt toon teile paar tükki näiteks, kuna siin aega hakkab otsa saama ja tahaks minna istungi ka edasi. Näiteks, mida teeb Tallinn selleks, et pealinna kõnnitee oleks inimestele ohutud? Mitu töölist koristab kõnniteid igapäevaselt ja mitu korda päevas pannakse kõnniteedele libeduse tõrjet? Millal muutuvad kõnniteed jalakäijatele ohutuks? Lihtsalt informatsiooniks ütlen, et kommunaalametis saadud infokohaselt töötab Tallinna tänavatel cirka paar brigaadi, kes vastutab kõigi Tallinna kõnniteede eest, et kui seal ongi siis 6-9 inimest, siis pole ime, et Tallinna tänavad on sellises olukorras. Aga annaksin üle ka kingituse.
siin sees ei ole mitte majane ees nagu korra juba siit kostus, siin sees on see sama kiviklibu, kuhu peal on kirjutatud, et abiks ikka just sellepärast, et see on nii väike. Et võibolla see on lihtsalt hea näide, et kuidas siis ja mida võiks Tallinna tänavata rohkem olla. Aitäh! Nii, sõnavõtud on nüüd ammendatud. Lähme päevakorra juurde. Esimene päevakorra punkt on Tallinna põhimääruse muutmine. Esimene lugemine sõna ettekandeks saab abilinnapea Taavi Aas. Aitäh, austatud volikogu esimees, austatud volikogu liikmed. Käesolega siis tõesti teeme ettepaneku muuta Tallinna põhimäärust ja selle muutuse sisuks on siis linna ombudsmani ametikoha ja töökorraldus. Linna ombudsman on oma tegevuses sõltumatu ametiisik, kelle põhiülesandeks on kontrollida põhiõiguste ja vabaduste tagamise põhimõtted ja hea halduse tava järgmist linna ametiasutustes. Ombudsmani siis volikogu ettepanekul nimetab ametisse volikogu esimees, ombudsman oma tegevuses on sõltumatu ja ombudsmani poole võivad pöörduda kõik linna elanikud. Tegemist on siis põhimääruse muutmise eelnõu esimese lugemisega ja hea meelega ootan teie küsimusi selle päevakorrapunkti kohta. Aitäh. Küsimused, Tarmo Kruusimäe. Hea abilinnapea, kas te ei ole mõelnud, et tegelikult võiks ole vahvale organisatsioonile anda selle ülesande, et ma pean silmas siin tõekomissioni, et see on hea ju. Mida küsid siis selle vastusega saad? Aitäh! Aitäh! Ei ole mõelnud, leiame endiselt, et linna ombudsman võiks olla Tallinna linna volikogu poolt ametisse nimetatud. Aitäh! Andres Epik. Hea abilinnapea, kui lubaksite küsida, mis keeles see, mis see ombudsman tähendab? Mis keeles see on? Aitäh küsimuse eest. Kas keegi oskab mind aidata juristidest? Oskab vast. Palun mikrofon sinna. Aitäh. Ombudsman on tegelikult rahvusvaheliselt tunnustatud sõna ja eesti keeles tähendab see tõlkena õigus vahemees ja tuleb see rootsi keelest. Rootsi keelest. Remo Oltsmer. Aitäh. Austatud abilinnapea, et ma küsiks Ants Leemetsa sõnadega hästi lihtsalt, et miks? Et miks seda asja vaja on? Aitäh. Mõned minutid tagasi sain healt volikogu liikmelt aru pärimise, mis puudutas ühe ameti tegevust ühe korteri ühistu suhtes. Väga hea ja lihtne näide. Sellised küsimused ongi linna ombudsmani lahendada. Anda erapooletu hinnang sellele, kas amet on käitunud õiguspäraselt või mitte. Aitäh. Martin Kukk. Aitäh. Sama selgub kui seletuskirjast ja tõepoolest tema tööülesandeks on nii-öelda maakeeli mingi jama likvideerimine, aga millised on need konkreetsed sammud, millega linna valitsus on tegelenud, et seda jama tõkestada nii-öelda linnametnike poolt? Mis on need sammud, mida on tehtud siia maani? Aitäh! Aitäh! Ma arvan, et volikogu liikmetena olete kindlasti kursis sellega, kuidas linna töökorraldus on üles ehitatud, kuidas püütakse tagada seda, et linn oma otsustes või linna ametiasutused oma otsustes käituksid seaduslikult. Ombudsman, see ametikoht ei ole mitte väga vana, aga sellised ametikohad on väga paljudes riikides ja miks mitte ei võiks ta olla ka linnas, ma just tõin ühe näite, millega ombudsman saaks tegeleda ja anda siis ka küsimusele oma vastuse. Aitäh! Tarmo Kruusimäe. Tänan. Hea ettekandja, kas te oskate öelda, kumb oleks Tallinna linna maksumaksjatele odavam, kas ombudsmani ülalpidamine või vabatahtliku alusel seda tööd tegev tõekomissioon? Aitäh, ma ei taha selle linnakult anda.
Ants Leemets. See, ma seda küll ei küsi, aga see tõekomisjon tundub parem olema, jah, see sai nii hästi hakkama kõikide asjadega. Et, aga küsimus on selles, et kas teil on juba, sina Taavi oled ikka öelnud, et teil on kaadrireserv juba olemas ja kas on juba teada, kes siis ombudsmaniks saab reservi järgi? Aitäh, ombudsmani ametisse nimetamine on volikogu õigus ja ma arvan, et see võikski jääda volikogu otsuseks. Aitäh. Martin Kukk. Aitäh, hea abilinnab, et ei vastanud siiski mu eelmisele küsimusele konkreetselt. Palun konkreetselt vastust, mida on Tallinna linnavalitsus teinud selleks, et klienditeenindus nii-öelda oleks veelgi kvaliteetsem, kui ta seni on? Sest ma saan aru, et see aparat, mis juurde luuakse ombudsmani ametikoha näol ja sellega kaasnevate ametikohtade näol, hakkab tegelema nii-öelda klienditeenindusest tulenevate praakide likvideerimisega, nagu te ennevalt ka ütlesite. Mida on seni teinud linnavalitsus selle heaks, et see klienditeenindus oleks parem? 1, 2, 3 sammu, öelge palun. Aitäh. Ma arvan ikkagi siiski, et te olete kursis Tallinna linnavalitsuse tegemistega. Kui te peate silmas, et mida täiendavalt saab ombudsman teha, siis see on erapooletu vahemees, kelle poole saavad linnakodanikud pöörduda, juhul kui nad tunnevad, et kas ametiasutused või linnavalitsus on teinud neile liiga ja ombudsmani sõna, ma olen päris kindel, nende tülide lahendamisel on määrava tähtsusega. Kui ikkagi seda küsite edasi veel, et mida Tallinna linn siiamaani teinud on, siis ma arvan, et volikogu liikmena peaksite olema selle tegevusega väga hästi kursis. Aitäh. Remo Altsmer. Aitäh. Te vastasite, et ombudsman hakkab tegelema siin näiteks siis korteriühistute probleemidega, et mingisugusele arupärimisele viitasite. Ma olen ikka aru saanud, et linnas on ametid ja linnas on valitsused, kes tegelevad kõik võimalike kommunaalprobleemidega ja ka ühistuprobleemidega. Ja täiesti mõistetamatuks jääb eraldi siis ametimehe nimetamine nende probleemide lahendamiseks, et see on täielik dubleerimine. Ja kui ma loen seda põhimäärust, siis ombudsmani nii-öelda tegevust, siis siin on kirjas, et tema põhiülesandeks on kontrollida põhiõiguste vabaduste tagamise põhimõtteid. Ja et noh, kui vastate kirjadele või ametnik lihtsalt ignoreerib inimest, et siis selle neid samu asju lahendab ka Vabariigis õiguskantslere. Et mis on ikkagi see põhjus, et Tallinnasse on nüüd vaja luua dubleerivalt uut institutsiooni koos oma bürooga? Aitäh! Aitäh! Kui te saite aru, et ombudsman hakkab tegelema kommunaalküsimustega, torude parandamisega või tänavate aukude lappimisega, siis te saite kindlasti väga valesti aru. Ma juhtsin tähelepanu sellele, et mõned minutid tagasi sain ma arupärimise, kus väidetavalt korteriühistu rääkis sellest, et üks Tallinna linna amet on teinud korteriühistule liiga ja määranud talle trafi. Ombudsmani ülesanne ongi hinnata seda, kas see Tallinna linna ametiasutus on käitunud seadusest tulenevalt või tõepoolest on tehtud korteriühistutele liiga. Aitäh! Karja Aljas. Tänan, et minu küsimus, kas sellel ametikohal olev inimene võib kuuluda mõnda erakonda? Tänan. Aitäh! Põhiseadusest tulenevalt ei ole selles osas piiranguid. Aitäh! Toomas Kruusipeegi. Aitäh! Ma saan aru, et Raabi linnapea eelnõu kaitsjana ettekandjana vist tõustab minuga, kui sellega antakse tegelikult linnavalitsuse tööle hinnang, ehk linnavalitsus ei saa hakkama selliste kvaliteedi kontrolliga ja selleks on vaja luua uus ametikoht ja suisabüroo. Ikka endiselt küsin seda, et miks seda ikkagi vaja on, sest et inimestel on põhiseadusest tulema õigus minna õiguskantsleri juurde ja esitada oma kaebus, kui ei ole teda viisakalt korrektselt temaga käitutud ja temasse suhtutud. Aitäh! Ma tuletaks teile meelde, et ühe kaebusega, mida Tallinna linna vastu esitati, läks õiguskantsleri aega täpselt aasta, et jõuda selle kaebuse lahendamise tulemuseni. Ma arvan, et selline lahenduskäik ei rahulda Tallinna linna kodanik, nad sooviksid vastused oma küsimustele saada kiiremini.
Ja miks seda vaja on, et kas Tallinn ei saa hakkama? Ma arvan päris kindlasti, et Tallinn saab hakkama. Selle ametikoha loomine näitab lihtsalt sellest, et Tallinn hoolib oma kodanikest. Aitäh. Ants Leemets. Ja lugupeetud Taavi Aas, et minu küsimus on, et tavakohaselt pannakse ametisse ikka keskerakondlasi. Mul on ikka küsimus, et kas teil on teada, et kas see tulevane kandidaat, keda volikogul esitatakse, on keskerakonnas või on mõne tähtsa keskerakondlase vend, õde või isa ema? Aitäh. Minul ei ole teada selle kandidaadi ei nime ega ka tema erakondliku kuuluvust. Aitäh. Urmas Mardi. Jah, mind teeb ka nagu murelikuks see olukord, et Tallinnas väidetav ombudsmani nii-öelda ametkonna või institutsiooni loomine seab kahtluse alla siis riigis õiguskantsleri nii-öelda institutsiooni loomise, et kas tõesti siin oli üks fakt, et on siis sedavõrd palju neid võimalike nõuded ja kaebusi, et peaks riigi õiguskantslerit, see on otses mõttes, nii-öelda dubleerima siis nimetatud Tallinna ombudsman. Aitäh, ma arvan, et ka see üks fakt on piisav selleks, et leida olukorrale lahendus ja võimaldada Tallinna linna elanikele oma küsimustele saada kiire vastus. Aitäh. Anne Lentson. Härra abilinnapea, te viitasite korduvalt, et ombudsmanni süsteem tuleb sisse viia selleks, et Urmas Mardi küsimusi lahendada või selliseid küsimusi. Ombudsmanni ametikoha loomine maksab 1,8 miljonit krooni. Kas Urmas Mardi esitud küsimust ei oleks saanud odavamalt ära lahendada? Aitäh. Ma ei saa välistada, et selliseid küsimusi võib olla teisigi, nii et ma arvan, et ikkagi tegemist on kohase ametikohaga. Aitäh. Anna-Greta Tsahkna. Jah, et hiljuti lahvatas terav arutelu sookvootide teemal, et kas Tallinnal on järgmisena kavas ka võrdõiguslikkuse voliniku ametikoha loomine? Aitäh. Hea küsija, ma tuletaks teile meelde, et selle ametikoha loomise mõtte algataja on Tallinna linna volikogu, nii et kui Tallinna linna volikogu annab sellise ülesande Tallinna linnavalitsusele, siis kahtlemata me kaalume seda. Aitäh. Aitäh, ettekandjale rohkem küsimus ei ole. Sõna kaasettekandeks saab õiguskomisjoni esimees Vjatšeslav Prusakov. Austatud volikogu esimees, lugupeetud volikogu liikmed, õiguskomisjon arutas antutel nõu oma istungil 24. jaanuaril ja hääletamis tulemustega 11 poolt, 2 vastu, 2 erapooletut otsustas toetada eelnõu esitatud kujul. Palun teid ka antutel nõu toetada. Kas kaasettekandjal on küsimus? Ei ole, aitäh kaasettekandjal. Avan läbirääkimised, Tarmo Kruusimäe. Tänan, hea volikogu esimees, head volinikud. Tegelikult probleem on ju üldisem. On päris palju neid juhtumeid, kus siis mõni MTÜ teeb koostööd kohaliku omavalitsuse või riigiga. Ja juhtumisi, kui riik või kohaliku omavalitsus otsustab näiteks antud projektist lihtsalt loobuda, siis jääb ülejäänud projekt vedada MTÜ-le. Mis tähendab, et ta peab võtma ka nõnda nimetatud rahalised kohustused, millest siis ütleme kohalik omavalitsus või riik loobub. See tähendab seda, et ametnikud põhimõtteliselt ei vastuta. Vastutajaks pooleks jääb jälle taaskord kodanikud, kes on moodustanud nagu MTÜ. Praegusel hetkel, ma ei tea, kas selle eelnõuga nüüd pikemas perspektiivis võibolla loodakse selline süsteem, et ka ametnik hakkaks vastutama enda poolt tekitatud materiaalse kahju eest. Aga ma leian, et siia tuleb üks selline vahemees, kes on ombudsman. Ja ka nimi meesteriku, aga see jätab tegelikult selle mulje, et linnavalitsus on võibolla plaanis täita veel ebapädevamate inimestega, kes võivad korda saata meelevaldseid tegusi, süüdimatuid, sellepärast, et nüüd on üks äärmiselt paksunahaga mees, nagu Taavi näiteks, Taavi mulle selles suhtes imponeerib, et tal on natuke polsteritud müts ja seisab julge näoga, mitte
mitte miski, et teda nagu ei kõiguta. Küll aga ma tegelikult tahaks öelda, et Tallinn hoolib ka kõikidest inimestest, oleks vaja ju töökohti. Me teame, et vabatahtlik töö kuulub tasustamisele. 50 krooni tund. Ja mida veel, et kui nüüd tuli välja üks selline vahva komisjon nagu tõekomisjon, siis loomulikult on sellel komisjonilt meil äärmiselt huvitavad teadmisi. No näiteks see, et millist metoodikat kasutati selle komisjoni loomisel. Loomulikult komisjon lõi eelnevalt, kuna sisuliste probleemide juurde asus, moodustasid nad nõnda nimetatud töökorraldus oma komisjoni töökodukorra, kõik niisugused asjad. Need lähevad praegusel hetkel nagu vastutuult. Et see tõekomisjon, jah, ma saan aru, et võib tekida huvide konflikt. No näiteks, et kui mõni töökomissioni liige ei osutu nüüd Riigikogus valituks ja ta naaseb Tallinna linnavolikokku, siis see on nagu halvasti. Aga me võime selle asja korraldada näiteks nii, et pariteetsetel alustel iga linnavolikogus esindatud erakonna nimetab enda esindaja. Ma saan aru, et see on praegusel hetkel koalitsioonile, kes on üksi ebameeldiv, aga see annaks ju tegelikult teile indu tegema koostööd nõnda nimetatud oppositsiooniga. Sest, et võibolla mõnes küsimuses te sooviksite toetust. Praegu tundub ta natukene sõike kahtlane, et oi-oi-oi, me jääme nagu sinna mu kohta vähemusse. Aga ma tuletan meelde, et see on hea algatus ja tõesti, see raha, mis nagu läheks ombudsmanile, selle raha, kui on Tallinnal ikkagi natukene raskemad olukorrad, no ajame nüüd võibolla need esimese paar aastat enne, kui meil hakkab siin majandus jälle taaskord õitsema, ajame läbi selle tõekomissioniga, et teen ühtlasi ka muudatusettepaneku antud eelnõule, et asendada see. Seda enam, et ma leian, et see rahasumma on tegelikult nagu päris palju ühele mehele, et aga kui sa jagada tõekomissioni liikmete vahele, et siis ta tuleb selline hea ja ta oleks ju motiveeriv, et head algatust ei saa ju vaka loida, et ega siis tõekomissioni on ühekordne mõttevälgatus. Sellised inimesed, sellised teadmisega, selline sünergia, selline hoolivus, selline sallivus nüüd lasta alla vett. Ärgem visakem tõekomissioni kui last pesuveega ära. Martin Kukk. Aitäh. Ma meenutaksin, tõenäoliselt opositsioonisaadikutele seda rääkima ei pea, aga ma meenutaksin neile saadikutele, kes tõenäoliselt selle punkti poolt hääletavad, et vaadake korra ajalugu, et sellest hetkest alates, kui see on siis aastas 2005, kui Keskerakond on sisuliselt üksi valitsenud Tallinna linna, on Tallinna linna aparaadi juurde dubleerituna tekkinud erinevad ametid. Alustagem Tallinna televisioonist ja munitsipaalpolitsiist, nüüd juba õiguskantsleri tööd dubleeriva ombudsman, et ma ei taha isegi unistada, mis see järgmine samm siis riigi funktsioonide dubleerimisel see Tallinna linna tekib, aga mõelge hoolikalt järele, et see ei ole partei nii-öelda distsipliin, mida te täitma peate, et te võiksite ka mõelda nii-öelda riigimehelikult veidik, et kui te mõne aja pärast siin kunagi lõpetate selle linnavalitsemise, siis kas on tore vaadata seda käkki, mis on kokku keeratud? Aitäh! Katrin Saks. Austatud volikogu liikmed, sotsiaaldemokraatide nimel tahan öelda, et meie küll ei näe selles eelnõus midagi nii eriskummalist ja me suisa toetame seda eelnõud. Võibolla sellepärast, et me oleme natuke rohkem kursis, mis asi see ombudsman ehk eesti keeli õigusvahemees on. Et see on Euroopa Liidus. Enamus riikides, minu teda kahes ei ole, üks nendest on Eesti. Väga levinud institutsioon ja ta tegeleb järelvalvega. See on sõltumatu institutsioon, mis tegeleb järelvalvega. Ja peale riiklike ombudsmanide on ka valdkondlikud ombudsmanid, on oma ombudsmanid teatud piirkondadel, on ka linnadel. Selles ei ole mitte midagi erilist. Nii et ma arvan, et põhimõtteliselt vaidustada, et kas meil on vaja ja et selle võiks õiguskantsler ära teha, et ma tuletaks meelde, et ombudsmani funktsioon on hiljem
peale õiguskantsleri ameti loomist täiendavalt lisatud. Ja juba täna on selge, et just nimelt selle funktsiooni täitmisega ei saa õiguskantsler päris hästi hakkama. Ja arutluse all on ka seaduse muudatused just nimelt selles valdkonnas tema õigusi veelgi laiendada ja konkreetselt, mis puudutab lasteombudsmani. Nii et see ei ole kindlasti lahendus, et saadke kõik oma kaebused või probleemid õiguskantslerile. Mis väike hirm on mul tõesti, et kuigi volikogu otsustada, et kui pilatakse ära see institutsioon sellega, et pannakse sinna tõepoolest tugevama õigusega oma mees ja ta kaotab mõtte sõltumatu järelvalve institutsioonina, et siis on see küll raisatud raha. Aga loodetavasti nii ei lähe. Aitäh! Urmas Mardi. Aitäh! No tulles Katrin Saksa äsja selle sõnavõtule või kõne juurde, siis noh, võibolla tundub, et mõistlik, siis teeme igas Eesti linnas ühe ombudsmani. Ja päeva lõpuks siis vaatame, kas meil üldse nii-öelda riigitasandil vastavad isikut vaja ongi. Mina isiklikult leian küll, et Tallinna linna ametnikud ja ametisikud on piisavalt pädevad ka selliseid lihtsakoelisi küsimusi lahendama, nagu ma ka täna arupärimise korteriühistu teemal tegin. Ja ombudsmani puhul Tallinna linna näitel ei ole ju tegemist seadusega, ehk küsimus tekib, millistele õiguslikele alustele siis konkreetselt see isik tugineb, kui ta mingi avalduse kuskil läbi menetleb. Et päeva lõpuks tuleb igal juhul pöörduda halduskohtusse, kui ei olda mingi üld- või üksikaktiga nõus. Et selles suhtes mina seda hetkel toetada ei saa ja tegelikult ei saa toetada ühel väga olulisel põhjusel. Kui me täna ringi liigume ja vaatasime istungi alguses tehtud arupärimisi, siis enamus nendest olid seotud kõik võimalike libedustega, luma ära koristamata jätmistega ja nii edasi. Palun võtke volinikud autot kätte või minge jala, sõitke näiteks Mustamäel kortermajade vahel ringi. See on võimatu liigelda. Ja kui me täna leiame 1,8 miljonit krooni uue ja nii-öelda ombudsmani institutsiooni loomiseks, siis minu siiras soovitus oleks küll, et linn võiks tegelikult korjata rohkem raha kokku, et tulevikus oleks võimalik ennetada juba tänast katastrofaalset olukorda ja saaks selle lumekese välja vedada. Aitäh! Marika Juuse. Hikke repliik, et lugupeetud kolleegid, ma ei tea, kus teie liiklete ja mis autodega käevangus, aga kui te liigute ja räägite tõesti linnaelanikega ja organisatsioonidega, kes käivad nagu kass ümber palava pudru ühest ametkonnast, teise ametkonda, seal hulgas ka riiklikud, väga paljud avaldused saadetakse tagasi üldse sisse vaatamatagi nii-öelda riiklik ombudsmini poole. Et kas te kardate, et tulevad välja ikkagi need probleemid, mis tegelikult olemas on, või kardate üldse neid fakte tunnistada? Et tegelikult oli väga hea kunagi ajalooline väljend, ei ole inimest, ei ole probleemi, et kas te pooldate siis seda? Ma arvan, et enamus, kes soovib ikkagi paremat ja hoolib tõesti õiguste eest, mis on siis meie Tallinna linna elanikal, seda kindlasti ideeks. Aitäh! Ants Leemets. Hariduselt juristina ma muidugi alati pean muretsema selle pärast, et kas sellel asjal on seaduslikku alust. Aga oletame, et juristid klaarivad ära ja on olemas. Ja isenesest mina ei ole ombudsmani kui niisuguse vastu. Et miks ma peaksin olema, inimene lahendab kellegi probleeme tasuta. Aga Katrin Saks on, pean kihla, et Katrin Saks on sinisilmne, ehkki ma ei ole uurinud lähedalt ta silmi. Ja ma arvan, et meie ette pannakse kandidaat, kes nii või teisiti on politiseeritud, erapoolik ja luuakse üks institutsioon juurde, mis ei ole objektiivne. Meil ei ole ühtegi alust arvata, et munitsipaalpolitseisse pandi ausa konkursiga Mailis Repsi õde näiteks. Et meil ei ole ühtegi alust arvata, et ombudsmaaniks saab väga tubli inimene, kes on juriidiliselt kogenud, kes on selleks tööks sobilik. Meil ei ühtegi alust arvata
Aga muidugi Katrin Saks on sotsidega koos töötanud keskiga ja võibolla on lähemalt informeeritud, aga need avalikud andmed viitavad ikka praegu sellele, et ega sealt selle head lahendust ei pruugi tulla. Ja siis me oleme väga näruses olukorras, kui siin volikogu saalis Keskerakond hääletab poolt ja siis oma 5-6 ülehäälega siis saavutab selle tulemuse, kus jälle mõni hea sõber on pukki pandud ja hakkab tööle. Et ütleme, oht on pigem selles, et ei saa isegi täna olla arutada ja rääkida, kas seda kohta tegelikult on vaja. Iseenesest ombudsmani koht ei ole kuidagi vale, aga ta peab tuginema seadusele, punkt 1 ja punkt 2, et peab olema veendud, et see on üks objektiivne organisatsioon. Ja seda, et linnavalitsusele kangis teha tahab, et see kõik ikka sunnib mind arvama, et Katrin Saks jääb sinisilmseks ja saab teada tõe natuke hiljem. Nii, nüüd saab sõna Anne Lentson. Austatud sotsiaaldemokraadid, mul on väike üleskutse teile. Kaaluge tõsiselt enne kui hääletate, sest tõepoolest sellest pakendis võib tulla üllatusi, nii nagu tuli ühes teises pakendis. Nimelt eelarve poolt te juba hääletasite ja nüüd imestate, mis välja tuli. Mõelge praegu. Rohkem keegi sõna ei soovi. Antud eelnõu vajab vastavalt linnavalikogu töökorra punktile 14.3 vähemalt kahte lugemist. Seega lugupeetud linnavalikogu panen teie ette hääletusele määruse eelnõu Tallinna põhimääruse muutmine esimese lugemise lõpetamise ja eelnõu saatmise teisele lugemisele. Tulemusega poolt 39, vastu 17 on eelnõu saadetud teisele lugemisele. Järgmine punkt päevakorras. Tallinna linnavolikogu 30. jaanuari 2003 määruse number 9 parkimistasu kehtestamine muutmine teine lugemine. Sõna ettekandeks saab abilinnapea Taavi Aas. Aitäh, austatud volikogu esimees, austatud volikogu liikmed. Tuletan siis meelde, et tegemist on määrusega, millega täpsustatakse Tallinna linnavolikogu 30. jaanuari 2003. aasta määrus number 9 parkimistasu kehtestamine ja täpsustatakse siis selles osas, et kuidas arvestatakse parkimispileti mobiilside operaatori vahendusel ja parkimisautomaadi tasudes parkimisaega. Ja lisatakse siis punkt 8, mis räägib sellest, et mobiilside operaatori vahendusel ja parkimisautomaadis parkimistasu maksmisel arvestatakse tasutud parkimisaega vastavalt tasumisele minuti põhiselt. Mul on üle anda ka üks parandusettepanek sellele eelnõule, nimelt muuta eelnõu paragrafi 3 ja sõnastada siis järgmiselt, et määrus jõustub 15. veebruaril 2011. aastal. Austatud volikogu liikmed, palun teil eelnõu toetada. Kas on küsimusi? Ei ole, aitäh ettekandjale. Sõna kaasettekandeks saab rahanduskomisjoni esindajal ja nüüd Mihailo. Austatud volikogu esimees, volikogu liikmed, rahanduskomisjon arutas antud eelnõud ja ühe häälselt hääletustulemusega 11 poolt otsustas toetada eelnõud esitatud kujul. Aitäh. Kas kaasettekandjale on küsimusi? Ei ole, aitäh kaasettekandjale. Avan läbirääkimised. Keegi sõna ei soovi. Vaatame läbi muudatusettepaneku. Ja see kõlab järgmiselt. Muuta eelnõu paragraf 3 ning sõnastada järgmiselt. Määrus jõustub 15. veebruaril 2011. Kas keegi soovib muudatusettepanekut hääletada? Ei soovi. Enne eelnõu panemist lõppehääletusele viin läbi kohaliku kontrolli, kuna antud eelnõu vastuvõtmiseks on vastavalt kohaliku omavalitsuse seaduse paragrafile 45 lõikele 5 vaja linnavolikogu koosseisu häälteenamust kohaliku kontroll.
kohal 51 linnavolikogu liiget. Panen teie ette lõppäletusele määruse eelnõu Tallinna linnavolikogu 30. jaanuari 2003 määruse number 9 parkimistasu kehtestamine muutmine. Palun teid võtta seisukohta ja hääletada. Poolt 50 vastu erapooletud ei ole, on otsus vastu võetud. Me oleme nüüd teinud tööd poolteist tundi, peaaegu täpselt. Kuulutan välja vaheaja, istung jätkub veerand tunni pärast.
Järgmine päevakorrapunkt on jaoskonnakomisjonide moodustamine ja liikmete nimetamine. Ettekandeks saab sõna õigusdirektor Priit Lello. Aitäh. Austatud volikogu esimees, lugupeetud volikogu liikmed, teie ees on Tallinna linnavalitsuse ettevalmistatud otsuse eelnõu jaoskonnakomisjonide moodustamine ja liikmete nimetamine. Eelnõu on ettevalmistatud seoses eelolevate Riigikogu valimistega ja vastavalt Riigikogu valimise seadusele on jaoskonnakomisjoni liikmete, esimehe ja asendusliikmete määramine volikogu ainupädevuses. Jaoskonnakomisjoni ülesanne on korraldada hääletamine ja teha kindlaks hääletamistulemused jaoskonnas Riigikogu valimiste ajal. Jaoskonnakomisjonil on 9 liiget, kellest pooled kandidaadid esitavad erakonnad ja ülend pooled linnasekretär. Linnasekretär on enda poolt esitatud kandidaadid kogunud kokku linnaosade kaudu ja tähtaegselt on ka erakonnad esitanud enda kandidaadi ettepanekud. Nendega on valdavalt arvestatud. Jaoskonna komisjoni aseesimehe valib komisjoni liikmete hulgast komisjon ise. Volikogu määrab ainult komisjoni esimehe. Palun ettepanekut toetada. Kui on küsimusi, vastan hea meelega. Kas on küsimusi? Ei ole. Aitäh ettekandjale. Avan läbirääkimised, kas keegi soovib sõna võtta. Ka sõna võtta keegi ei soovi, paneme eelnõu lõppäletusele. Lugupeetud linnavolikogu, panen teie ette lõppäletusele linnavolikogu otsuse eelnõu jaoskonnakomisjonide moodustamine ja liikmete nimetamine. Palun teid võtta seisukohti hääletada. Poolt 41, vastu kedagi ei ole, erapooletuid ka ei ole, on otsus vastu võetud. Edasi rahva kohtuniku kandidaatide valimine. Sõna ettekandeks saan ma ise. Nii, teie ees on nüüd eelnõu, millega me valime Harju maakohtule rahvakohtuniku kandidaadid ja ma alustan sellest, et ma selgitan valimiste korda. Valimised toimuvad vastavalt kohtute seaduse paragrahvile 106 ja see seadus ütleb, et rahvakohtuniku kandidaadid valib kohaliku omavalitsuse volikogu. Kohtute seadus sätestab tingimused, millistele peavad need valitavad kandidaadid vastama. Teile kõigile on laudadele jagatud ka nimekiri nendest rahvakohtuniku kandidaatidest, kes on avaldanud soovi kandideerida rahvakohtunikuks ja kes on oma allkirjaga ka vastaval ankeedil seda kinnitanud, et nad vastavad kõikidele nõuetele, mis seadus ette näeb. Selles nimekirjas on praegu 83 kandidaati. Vastavalt Harju maakohtu esimehe kirjale võiks Tallinna linn valida 150 kandidaati. Nii et tänase päeva seisuga rohkem soovi, et kui 83 me leidnud ei ole. Enne kui ma panen hääletusele kandidaatide nimekirja, tähendab see nimekiri, mis teil laua peal on, kui kellelgi on veel praegu ja täna mõni ankeet, täidetud ankeet, siis seda saab lisada. Kui ei ole,
siis ma panen selle nimekirja, mis teil laual on hääletusel, et see nimekiri sulgeda. Lugupeetud linnavolikogu, panen teie ette hääletusele rahva kohtuniku kandidaatide nimekirja sulgemise. Palun teid võtta seisukoht ja hääletada. Poolt 49, vastu erapooletuid ei olnud. Järgnevalt asume valimisprotseduuri juurde. Vastavalt seadusele on isikuvalimised salajased. Tallinna põhimäärus annab võimaluse salajast hääletust läbi viia nii elektrooniliselt kui ka hääletamissedelitega. Kuna meil on valiku võimalus, teen ettepaneku viia see protseduur läbi elektroonilisel teel. Sel juhul meil valimissedelite ettevalmistamine jääb ära. Ja panengi teie ette selle ettepaneku hääletusele. Lugupeetud linnavolikogu, panen teie ette hääletusele ettepaneku viia valimine läbi elektroonilisel teel. Palun teid võtta seisukoht ja hääletada. Poolt 49, vastu erapooletud ei ole, oleme me nüüd ka otsustanud, et me viime hääletuse läbi elektroonilisel teel. Järgnevalt panen teie ette hääletusele rahvakohtunike kandidaatide valimise terviknimekirja alusele. Lugupeetud linnavolikogu, panen teie ette hääletusele võtta vastu otsus rahva kohtunike kandidaatide osas tervik nimekirja alusel. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Ei, see ei ole salajane. Ei, see ei ole salajane. Tühistan hääletuse. Ei, see hääletus on, kas on tervik nimekiri või hakkame ükshaaval neid läbi hääletama. See ei tohiks veel salajane olla. Salajane on lõpphääletus. Nii, proovime uuesti. Lugupeetud linnavolikogu, panen teie ette hääletusele rahvakohtunike kandidaatide valimise tervik nimekirja alusel. Palun teid võtta seisukoht ja hääletada. Poolt 51, vastu erapooletuid ei ole. Otsustasime, et me hääletame terve nimekirja osas korraga. Nii, ja nüüd läheme siis lõpphääletuse juurde. Aga ennem tuletan teile meelde, kuidas meil see protseduur käib. Hääletamiseks on meil
aega 30 sekundit, 20 sekundit. Need, kuna on salajane hääletus, siis need nuppuvajutused, mis te teete, teie puldil ei kajastu. Nii et ärge sattuge selles segadusse, pult ei ole korrast ära salajasel hääletusel, lihtsalt need ei kajastu teie puldil. Nii, lugupeetud, kas kellegi on midagi aru saamatud, kas ma peaks midagi seletama veel enne hääletust? Ei ole. Lugupeetud linnavolikogu, panen teie ette hääletusele rahvakohtuniku kandidaatide valimised. Palun teid võtta seisukoht ja hääletada. Poolt 51, vastu kedagi ei ole, on otsus vastu võetud. Lähme päevakorras edasi. Avalike mänguväljakute arendamise tegevuskava Tallinnas 2011 kuni 2016 sõna ettekandeks saab abilinnapea Deniss Boroditš. Aitäh, austatud volikogu esimees, austatud volikogu liikmed. Teema on väga huvitav, väga emotsionaalne, võibolla mitte nii emotsionaalne nagu eelmised sõnavõtud, aga jutt käib lastest ja laste mänguväljakutest. Ja kuidas me nende arendusi näeme aastal siis 2011-2016. Siin kohe peaks tulema ka väike slideshow, et teil oleks lõbusam, saaksite parem aru saada visuaalselt kontakti. Kui saab muidugi. Ei, see ei ole vist päris see. Aga sellegi poolest pakub jäid emotsioone. Nii ja siit klõpsin, jah? Nii, esimese asjana, kui me volikogus saime lähte ülesande 2007 aasta, siis sel aastal viidi läbi ka mänguväljakud auditeerimine ja kui me räägime tänase seisus, siis täna on meil 612 mänguväljakud ja nagu te teate, et 2006 aasta linnavalitsus võttis vastu otsuse, et kui varasematel aastatel kogu see hooldamine ja arendamine käis läbi linnaosade valitsuse, siis pärast seda otsustati, et teha seda tsentraalselt, ehk siis oleks tagatud ka hea keskmine kvaliteet. Ja kogu see tegevus koondus siis keskkonnaameti alla. Ja esimest korda pärast seda rakendati ka tsentraalset korralist tehnilist hooldust ja selles hoolduses on meil tänapäeval 231 mänguväljakud. Kui te vaadate, et 612 ja 231, et need numbrid kui te kõik lappi, siis kui me räägime numbris 612, need on kõik mänguväljakud, mis asuvad Tallinna linnas, seal hulgas avalikud mänguväljakud. Neid on siis 231 pluss need mänguväljakud, mis asuvad haridusasutustes, pluss need, mis astuvad siis eramaal, kas korteriühistu või siis näiteks erateritooriumitel. Ja see analüüs näitas, et nendes siis 231 mänguväljakust me tegime analüüsi, et mis seisus nad on. Väga heas korras on kuskil 103 mänguväljakud. Heas korras 108 ja 20 on siis rahuldavas olukorras. Ja üks mõte, miks me seda arengukava, või siis nüüd me räägime tegevuskavast, miks me seda teeme, et esiteks kaardistada kõik need asukohad. Noh, ma ei tea, siin on mustaga on need olemasolevad mänguväljakud ja punastega, sinna ma joon hiljem, on need potentsiaalsed uued asukohad nii laste mänguväljakutele kui ka pereväljakutele. Ja rahast rääkida siis 2006 kuni 2009 oli Tallinna linna poolt suhteliselt palju investeeritud, umbes 60 miljonit krooni ja tehniline hooldus on eraldi rahaline ressurss, mis on keskkonnaametil siis kuluria pealt
ja nende aastate jooksul selleks, et need mänguväljakuid hoida korras, kulub ka raha, sest üks asja on ehitada, teine asja on vaadata, et nad oleksid korras. See võtab kuskil 21 miljonit krooni ja siin on nagu mõned eelarve numbrid, siin slaidi programmis teil näha. Võidugi 2009 see number oli natuke suurem aga ja 2010 natuke väiksem, aga see ei tähenda see, et 2010 me tegime vähem, vaid see on tänu sellele, et siis me saime korraldada uue riigi hanke ja tänu sellele, et üldine majandusfoon oli teljel ja soodsam, siis me saime väiksema raha eest sama tulemuse. Ja hooldus näeb siis järgmiselt välja, et meil on korraline hooldus 2x6, siis on meil oktoobri kuus ja oktoober-märts 1x6 ja siis muidugi väga paljud mänguväljakuid nõuvad ka värskendamist, eks siis värvimist ja need me tegime näiteks eelmise aasta jooksul 36 mänguväljakuid. Ja siin on näiteks näide, et näete, et vasakult poolt näeb hooldamata mänguväljak ja paremalt poolt, et ta näeb pärast seda, kui on see mänguvälja kooldatud, elementid on kõik vahetatud ja on toimunud ka värvimine. Ja 2007 Tallinnas me hakkasime rakendama siis mänguväljakute osas, hakkasime arendama peremänguväljakud, mis see tähendab, et sel mänguväljakul ei saa mängida ainult väiksed lapsed, vaid lapsed erinevas vanuses, plus rakendus leiavad nii vanemad kui ka eakamad inimesed. Et see on lihtsalt siin slaidide programmi peal mõned näitused, et näiteks Kivila mänguväljakust, siis on Stroomi peremänguväljakust, Löövenru pargis ja tavaline mänguväljak, siis siin slaidide peal, et mis me 2009 rajasime hoovi, et see on tüüpiline mänguväljak Magalate rajoonides. Ja kui me rääksin potentsiaalsetest, sest tegelikult need kohad on praktiliselt on olemas, need on lihtsalt vanast ajast säilinud mõned elementid, et just nende koha peal saakski mänguväljakute süsteemi siis rakendada. Ja ma rääksin, et ka vanematel on rakendus nendel peremänguväljakutel, siis nende jaoks me oleme rakendanud ka neid virgestusalasid. Võt selline on virgestusala võibolla 90 alguses, aga selline näeb täna päeval, et tõesti inimesed saavad tasuta teha trenni, mitte maksta raha ja minna spordisaali, vaid saavad seda teha välitingimustel ja täitsa tasuta. Ja siis selle tegevuskava eesmärk on muidugi anda suunised selle mänguväljakute võrgustiku loomiseks ja muidugi see peab olema süsteemne, see peab anna võimalusi mitmekülgseteks tegevusteks ja muidugi mis on oluline, kui me räägime mänguväljakute rajamistest, siis peavad olema konkreetsed juhised, et mida peab tegema ja mis funksioonidega ta peab olema. Ja siinpool ma tahaks tänada kõiki neid volikogu liikmeid, kes väga aktiivselt osalesid ka selle tegevuskava koostamises, neid oli päris palju ja selles töörühmades osalesid meil siis nii volikogu liikmed, keskkonnaameti spetsialistid, tootjad, nõustajad, projekteerijad, et toimus siis viis töörühma ja osalete arv oli päris suur. Ja muidugi selle töögruppi eesmärk oligi töötada välja pikaajalised strateegilised suunised. Ja mis on veel võibolla olulisem on see, kui me hakkasime kaardistama neid mänguväljakud, siis üks asja on kaardistada olemasolev olukord ja teine asja on kaardistada, kuidas asi võiks ja peaks tulevikus välja nägema ja selleks on olemas igasugused rahvusvahelised standardid, et näiteks mis on teenindusraadius, et ja selle me ka selle tegevuskavaga panime paika, et tavaline mänguväljak peab siis asuma kuski mitte kaugem kui 300 meetrit hoonete kompleksist, et tõesti siis me saame rääkida, et see on lokaalse mänguväljakuga ja muidugi kui pere mänguväljakud on need, mis teenindavad pole suuremat rühme, suuremat gruppi elamuid ja seal on see teenindusraadius natukene suurem. Ja muidugi et ma arvan, et see on kasulik ka nende eramänguväljakute
paigaldajatele, olgu need haridusasutused või siis ühistud, et see aitab neid ka kaasa, kui nemad plaanivad oma territooriumil siis mänguväljakult raeda. Nii et üldiselt see on kõik, aga kui teil on küsimusi, siis hea meelega nendele vastan. Aitäh. Õnne Pillak. Minul on küsimus nende peremängukeskuste kohta, et hästi vahvad on need ja näiteks üks hästi kiht siuke mänguväljak on Mustamäel Männipargis. Aga Nõmmel päris sellistesse ei ole, et kas ja kuhu on plaanitud ka Nõmmele selline peremängu väljaks suur teha. Et näiteks mina pakuks välja, et see võiks olla Vabaduse park või inimeste suust tuntud tähepark. Aitäh! Aitäh tegelikult! Ja küsimus, kui me räägime sellest eelnõust, siis eelnõus on ette nähtud, et Nõmmel oleks vaja rajada kuskil kaks peremängu väljakut. Ja konkreetsest kohast on vara rääkida, selle tegevuskava eesmärk on kaardistada need piirkonnad ja siis muidugi peab vaatama seda maaressurssi, mis on ka mitte vähem oluline, sest linn saab rajada neid avalike mänguväljakuid ainult oma maale või siis leida mingid sobivad kokkuleppeid, nii et kindlasti me peame nüüd sellele keskenduma ja kui teil on neid ideid, siis need on alati tere tulnud. Aitäh! Anna-Greta Tsahkna. Lugupeetud abilinnapea, ma arvan, et tegemist on igati hea ettevõtmisega, aga nagu te juba juhtisite tähelepanu nii-öelda eramänguväljakutele, ehk siis need, mis haridusasutuste poolt ja näiteks korterid ühistute poolt on püstitatud. Ja tegelikult ma arvangi, et samasugune nii-öelda ülevaatus või audit tuleks läbi viia ka kõikide haridusasutuste mänguväljakutel, sest tihti peale tegelikult on probleem selles, et ka need on väga amortiseerunud, väga halvas korras ja noh, kui arvestada seda, kui mitmed lapsed seal päeva jooksul mängivad, siis noh, kindlasti on nad väärt seda, et need ka uuendatakse. Et minu küsimus ongi see, et ma tean, et ei vastuta selle valdkonna eest, aga kas on plaan läbi viia samasugune nii-öelda ülevaatus ka haridusasutuste mänguväljakute seas? Aitäh! Noh, tegelikult hea küsimus, sest muidugi mänguväljakuid on meil rohkem kui need, mis on keskkonnaameti haldusalas, et enamus neid asuvad haridusasutuste territooriumitel muidugi, et kui me räägime oma lastes, kes väga palju, no enamus oma aest veedavad aega näiteks laste aedades ja kindlasti me tahame, et laps seal saaks mängida turvaliselt, eks ole, ja kaasaegsetel elementidel, kindlasti see on vajalik, aga nad õigesti märkasite, et kahjuks see ei ole keskkonnaameti pädevuses, see on haridusameti pädevuses, aga ma sain ka väga hea kirja eile Tallinna lasteaedade hoolekogude liidust ja nii oma seisukoha kui ka nende pöördumise ma edastan edasi, et seal oli ka väga palju keskendatud just lastemängu väljakutele, mis asuvad siis haridusasutustes. Aga kindlasti ma arvan, et see on ka väga vajalik. Aitäh. Martin Kukk. Aitäh. Küsimus selle slaidi kohta, kus oli see finanseerimise pool, et ma tean, et väiksemates omavalitsustes tihtilugu on võimalik kasutada ka välisvahendid, et kas Tallinna selle nii-öelda nendes eelarveridades on ka välisvahendid sisse arvestatud ja kas on üldse võimalik olnud neid kasutada? Aitäh! No tegelikult meie keskkonnaamet ja ka mina olen väga huvitatud sellest, et me võimalikult rohkelt saame kasutada välisfinanseeringud, sest see vähendab meie Tallinna linna rahalist koormust. Aga seni me pole ühtegi rakendust leidnud, mis sobiks Tallinna linnale, kus Tallinna linn saaks taotleda ja saada välisvahendid nende tegevuste jaoks. Aga kui need võimalused tekivad, kindlasti me neid kasutame. Aga kui midagi muud üle ei jää, siis me peame kasutama Tallinna linna rahalist resurssi. Enna Tamm. Aitäh. Kogupere mänguväljak on kulukas ettevõtmine. Oskate te öelda, kui palju viimase 5 aasta jooksul on Tallinna linna kogupere mänguväljakud rajatud? Aitäh. Noh, kui me räägime kogupere mänguväljakust, siis päris konkreetsed numbrid öelda ei saa, sest iga mänguväljak on väga erinev ja väga palju sõltub ka sellest kohast, kus seda plaanitakse rajada, mis on eeltööd selleks, et see mänguväljak rajada, mis on infrastruktuuri kulu, aga näiteks kui me võtame need viimased mänguväljakud Lasnamäel, näiteks Koordi ja Kivila tänaval, siis iga mänguväljak maksis kuskil 5 miljonit krooni.
Aga muidugi me vaatame, et ega need mänguelementid nii palju ei maksa, aga maksab valgustus, maksavad need juurdepääsu teed, eks ole, maksavad need kummimatid. Aitäh. Urmas Mardi. Ma tegelikult tahtsingi seda sama küsida, et kui palju on, ütleme, sellise keskmise mänguväljaku hind, et kui sinna sisse ei panna, ei paneks neid teid, ütleme, et see asi on nagu olemas see plats, et kui saaks sellise korralikuma mänguväljakut, mis ta keskmine hind on? Aitäh küsimust, üks hetk. Noh, kui me räägime põhimõtteliselt, meil potentsiaalis on need mänguväljakud või need kohad, kus nad kunagi on olnud ja kuskil sõltub muidugi elementide arvus, see summa on kuskil 300-500 Eesti krooni, kui me räägime eurodes, siis ta on 18-32 000 eurot. Aitäh. Rohkem küsimusi ei ole, aitäh. Aitäh. Sõna kaasete kandeks saab keskkonnakomisjoni aseesimees Maimu Berg. Astatud volikogu esimees ja liikmed, keskkonnakomisjon arutas seda arengukava oma koosolekul 31. jaanuaril ja hääletamistulemusega 12 poolt vastu erapooletud ei olnud, otsustas seda toetada esitatud kujul. Kas kaasettekandjal on küsimusi? Ei ole, aitäh. Aan läbirääkimised, kas keegi soovib sõna? Sõna soovid ei ole. Lugupeetud linnavolikogu, panen teie ette lõppääletusel linnavolikogu otsus eelnõu avalike mänguväljakute arendamise tegevuskava Tallinnas 2011 kuni 2016. Palun teid võtta seisukohti hääletada. Poolt 43, vastu erapooletud ei ole, on otsus vastu võetud. Edasi turudena on 4 kinnistu detailplaneeringu kehtestamine kesklinnas. Sõna ettekandeks saab abilinnapea Taavi Aas. Aitäh, austatud volikogu esimees, austatud volikogu liikmed. Ettepanek on siis kehtestada kesklinnas 0,12 hektari suuruse maala kohta koostatud turudena on 4 kinnistu detailplaneering, milles on määratud ehitusõigus elamu maa sihtotstarbega turudena on 4 krundile, 4 maapealse ja 1 maaluse korrusega korterelamu rajamiseks. Planeeringu on kooskõlastanud kesklinna valitsus ja halduskogu, kuid kuna planeeringul ei ole laekunud ka ühtegi protesti, kuid kuna planeering asub arhitektuuri mälestiseks tunnistatud Mardi tänav 3 elamu kaitsevööndis ja kultuuriministri määrusega arheoloogia mälestiseks tunnistatud teise sajandi enne meie aega pärineva asulakoha kaitsevööndis, siis kuulub detailplaneeringu kehtestamine volikogu ainupädevusse. Palun teil planeering kehtestada. See on küsimus ettekandjale. Nikolai Stelma. Aitäh, hea abilinnapea. Ma tahtsin küsida, kas see masu aeg on nüüd läbi saamas, et need vastuvõetud planeeringud on nüüd ka nii-öelda tegudesse jõudnud, mis vahepeal me siis küll vastu võtsime ja ka linnavalitsus on vastu võtnud, eks ole, aga mis masu pärast siis teoks ei saanud. Kuidas see olukord on nii-öelda üldiselt? Aitäh. Aitäh! Kahtlemata on planeeringuid, mis ootavad oma rakendamist, on planeeringuid, mida on rakendatud, mis ma ehitusobjektidest ära mainiksin, mis masu ajal nii-öelda ootele jäid ja mille üle on hea meel, et mis on tänaseks päevaks edasi arenenud, on just need poolikud ehitusobjektid, mis tegelikult päris koledad olid Tallinna linnas neid nii kesklinna kui Pirita territooriumil kiiresti tuleb meelde kohe 3 tükki. Tänaseks on nad kõik töös, nii et vähemalt selles osas läheb elu edasi. Aitäh. Maimu Berg. Raabi linnapea, kas teil on seal kuskil paverites kirjas, millal see kesklinna haldus kogustab igas?
Mul ei ole siin kuupäevaliselt, mul on kirjas, et nii Kesklinna Halduskogu, Kesklinna Valitsus, Muinsuskaitseamet, Tallinna Kommunaalamet, Transportiamet, Päästeteenistus, eri on ettevõtted ja Tallinna Kütte on koos külastanud detailplaneering omapoolseid tingimusi esitamata. Nikolai Stelma. Aitäh ja nüüd natukene valimiste teemadel üks väike küsimus, mis puudutab ka siis kokku või puudutab kokku planeeringutega, et see Paljasaare sadama ala planeering on kahtlemata väga suur planeering, eks ole, kus oli mitu kaasusalist, eks ole, ka linn, palju sotsiaalobjekte oli sinna lubatud teenas, et seal muidugi ei juhtu mitte midagi 10-15 aasta jooksul teenäoliselt mitte, aga seal lähedal oli ka ühe linnavolikogu liikme südama asjaks vastu võetud kasiina saare planeering. Kas see on ka nüüd jõutud või sellega on ka jõutud tegeleda või on see jäänud siis masu tagantjäägede nii-öelda ohvriks? Aitäh. Minu teada, ma võin nüüd küll eksida, ma vastan peast, aga minu teada seda detailplaneeringut ei ole ka mitte, mis puudutab kasiino saart, ei ole mitte ka vastu võetud, see planeering on algatatud. Ta ei ole vastu võetud ja ta samamoodi ei ole ka kehtestatud, nii et selle planeeringu elluviimiseni on veel väga pikk maa. Aitäh, rohkem küsimus ei ole. Sõna kaasettekandeks saab linnamajanduskomisjoni esindaja Igor Sedase. Aitäh, lugupeetud volikogu liikmed. Linnamajanduskomisjon oma korralisel istungil 1. veebruaril arutas seda eelnõu. Häälte tulemast aga 9 poolt vastu ja erapoolt ei olnud toetas eelnõu esitatud kujul. Palun teie toetust ka. Aitäh. Kas kaasettekandjal on küsimusi? Ei ole, aitäh kaasettekandjal. Avan läbirääkimised, kas keegi soovib sõna? Sõnasoobeid ei ole. Lugupeetud linnavolikogu, panen teie ette lõppeäratsel linnavolikogu otsus eelnõu. Turu täna on 4 kinnistatud detailplaneeringu kehtestamine kesklinnas. Palun teid võtta seisukohti hääletada. Poolt 43, vastu erapooletuid ei ole, on otsus vastu võetud. Edasi Astangu tänav 19-19A-25A gruntide detailplaneeringu osalemine kehtestamine Astangu tänav 19-19A gruntide osas Haabersti linnaosas. Sõna ettekandeks saab abilinnapea Taavi Aas. Aitäh, austatud volikogu esimees, austatud volikogu liikmed. Ettepanek on siis kehtestada Astangu tänav 19-19A ja 25 gruntide detailplaneering Astangu 19-19A gruntide osas 3,65 hektari suurusel maa-alal. Ja detailplaneering võimaldab siis ehitada 5-8 korruselisest maapinnast kuni 27 meetri kõrgust, maksimaalselt 280 korteriga elamut. Ka nimetatud planeeringule ei ole laekunud proteste, küll aga kuna planeering on Tallinna üldplaneeringut muute, siis on selle planeeringu kehtestamise ainuõigus Tallinna linnavolikogul. Linnaosa valitsus ja halduskogu on planeeringul oma heakskiidu andnud, samuti on planeeringu läbi vaadanud Harju maavanem, kes on ka sellele planeeringul oma heakskiidu andnud ja palun ka teil planeering heakskiita ja kehtestada. Küsimused ettekandjale Nikolai Stelma. Aitäh, ja abilinnapea, kas te võiksid täpsustada, mille osas ja kelle poolt olid need protestid laekunud? Protestid. Ma ütlesin, et planeeringu menetluse lõpuks proteste ei ole esitatud. Rohkem küsimus ei ole. Sõna kaasettekandeks saab linnamajanduskomisjoni esindaja Igor Sedase. Aitäh. Selle sama eelnõu linnamajanduskomisjon arutas ka 1. veebruaril ja häälte tulemast aga 9 poolt vastu ja erapoolet ei olnud toetas eelnõu esitud kujul. Palun teie toetust ka. Aitäh. Kas kaasettekandjal on küsimusi? Ei ole. Aitäh kaasettekandjale. Avan läbirääkimised, kas keegi sobib sõna.
Ei soovi. Lugupeetud linnavolikogu, panen teie ette lõpphääletusele linnavolikogu otsuse eelnõu Astangu tänav 19, 19A ja 25A kruntide detailplaneeringu osaline kehtestamine Astangu tänav 19 ja 19A kruntide osas Haabersti linnaosas. Palun teid võtta seisukohta hääletada. Poolt 42, vastu erapooletud ei ole, otsus vastu võetud. Edasi Harjumaal Keila vallas Meremõisa külas asuva regenereerimiskeskuse kinnistum 1. Sõna ettekandeks saab abilinnapea Iha Võrk. Aitäh, austatud volikogu liikmed, lugupeetud volikogu esimees. Tegemist on siis enam pakkumisega ja ettepanek on müüa Harjumaal Keila vallas Meremõisa külas asuv regenereerimiskeskuse kinnistu, mis on siis maakasutuse poolest ühiskondlike ehitiste maa pindala, sellel on 10614 ruutmeetrit. Seal kinnistul asub amortiseerunud hoone ning petrooliumihoidla ning juba eurodes rääkides siis alghind on 74137 eurot. Nii et kuna tegemist on enam pakkumisega ja tegemist on alghinnaga, ma palun eelnõu toetada. Küsimused, Martin Kukk. Nagu õigusaktide seletuskirjast oli võimalik lugeda, siis halloo. Ma palun saalis vaiksemalt, küsimust ei ole kuulda. Kas tahab, võib ju koju minna. Et õigusaktide seletuskirjas oli kirjas, et hoone on seisnud juba ligi kümnendi ilma kasutuselt, et kas linnavalitsusel ei ole olnud varem plaanis seda, ma seda ajalugu ei tea, mis küsin, et kas on varem püüdnud seda müüa mingil moel ja kui ei, siis miks? Aitäh. Aitäh. Tegemist oli sotsiaal- ja tervishoiu haldusalas oleva varaga. Teda varem ei ole püütud müüa, kuivõrd ta ei olnud varem kinnistu, nii et siin on ka menetluskäigul oma aeg olnud. Nikolai Stelma. Et ma tahtsin küsida seda, et kuna see konkreetne kinnistu asub siis väljaspool Tallinna linna piire, et enamasti just kui kujutud ette, et linnavar on ikka Tallinna linna piirides, eks ole, aga palju neid objekte veel on, mis on niimoodi mööda Eestimaad laiali, mida linn tegelikult kasutab, mis on tõesti kas vormistamata amortiseerunud või nagu täitevõimu nii-öelda ülesande täitmiseks vajalikult ei ole ja mida on plaanis müüa lähiajal. Aitäh. Vastus selline, et jah, meil vara väljaspool Tallinna piire on ja kindlasti tulema siia ka nii mõnegi eelnõuga, kus on müügiks vormistamine ettevalmistatud ja küsimusele, kas mõni on veel ka kinnistuks vormistamisel, siis vastus on jah, kuivõrd üks on ka Harju maakonnas, üsna samas piirkonnas, kus see Meremõisa, et seal on kohaliku omavalitsusega olnud pikk diskussioon, et kuidas määrata maad, sest et iga üks võitleb iga maajupi, iga meetri pärast ja seal on kohaliku võimuga ja ka õigustatussubjektiga käinud. Ma julgen küll väita, et 10 aastat pikk vaidlus ja ilmselt oleme me leidnud nüüd ühe sellise kuldse kesktee, nii et määrame maa ära, kinnistame ära ja ma loodan, et aasta poole teise pärast on mul au olla siin ka selle müügiobjektiga. Rohkem küsimus ei ole, aitäh. Sõna kaas ettekandeks saab rahanduskomisjoni esindaja. Kui ma vaatasin ekraanile, siis te veel ei olnud ennast sinna registreerinud. Kuna nüüd on ettekandja ära läinud, siis kahjuks ma teile seda enam ei saanud. Sõna kaas ettekandeks saab rahanduskomisjoni esindaja Leonid Mihailov. Austatud volikogu esimees, volikogu liikmed, rahanduskomisjon arutas antud eelnõud ja ühe häälselt 10 poolthäälega otsustas toetada eelnõud esitatud kujul. Aitäh. Nii, nüüd saab Nikolai Stelma oma küsimuse Leonid Mihailovile esitada. Ole hea. Seda ma tõepoolest teen, ära vitsud. Võibolla telesaates olete natuke kajevil, aga ma tahtsin lihtsalt sõbralik küsimuse küsida Iha Võrgu käest, aga nüüd ma küsin Leonidi käest, äkki tõvan luure andmeid, et minu mõelest
Eha Võrk oli meil ka riigivalimiste kandidaat, aga ütles, et jätkab siis abilinnapeana ka pooleteist aasta pärast siin, et ma tahtsin siis küsida, kas siis riigikokku ei olegi tal soovi minna, aga ma ei tea, kas selle nüüd saad sa vastata sellele. Et... Ma ei ole Eha Võrguga viimasel ajal nii intiim suhetus olnud, et teaks tema isiklike plaan. Nii, aitäh kaasettekandjale. Avan läbirääkimised, kas keegi soovib sõna? Ei soovi. Lugupeetud linnavolikogu, panen teie ette lõpphääletusele linnavolikogu otsuse eelnõu Harjumaal Keila vallas Meremõisa külas asuva regenereerimiskeskuse kinnistu müük. Palun teid võtta seisukoht ja hääletada. Poolt 45, vastu erapooletud ei ole, on otsus vastu võetud. Järgmine punkt päevakorras maade munitsipaalomandisse taotlemine ja katastriüksuste sihtotstarvete määramine. Sõna ettekandeks saab abilinna peahavõrk. Aitäh, austatud volikogu liikmed, lugupeetud volikogu esimees. Püüan siis tõsiselt edasi minna ja... Eesmärk on siis saada munitsipaalomandisse rida maatükke. Tooks võib-olla mõne põrevama näite. Hernetänav 26A maatükk kesklinnas. Aadress ei ütle ilmselt kuulajale suurt mitte midagi. Ent sisu on see, et kesklinna siselinna kalmistul siis üks kabel saab kinnistuks vormistatud. Ja põhiliselt on siis ülejäänud maatükid sotsiaalmaa sihtotstarbega erinevates linnaosades ja lihtsalt kokkuvõttes haljasalat, mida taotleme linna omandisse. Ma palun eelnõud toetada. Kas on küsimus ettekandjale? Martin Kukk. Et mis nende munitsipaalomandisse taotletavate maadega siis edasi plaan on teha, kui küsim toib? Aitäh. Ja, aitäh. Kabel ilmselgelt on kabel ja on kabeli funktsiooniga edasi. Mis puudutab sotsiaalmaid erinevates linnaosades, ma usun, et ka hea küsija on kursis, et meil on hea tava korteriühistutele vastavalt võimalustele korteriühistu soovidele anda isikliku kasutusõiguse alusel kasutada eesmärgiga, et kas ühistu saab siis korraldada parkla rajamist või mõnel muul, et starbel näiteks prügikastide paigatamist. Aitäh! Aitäh ettekandjale. Sõna kaasettekandeks saab linna parakomissioni esindaja Enno Tamm. Austatud volikogu esimees, lugupeetud volikogu liikmed, linnavarakomisjon arutas siis nimetatud eelnõu 2. veebruaril ja hääletustulemusega 10 poolt vastu erapooletud ei ole, toetas eelnõu esitatud kujul. Palun toetada. Aitäh! Kas kaasettekandjale on küsimusi? Ei ole, aitäh. Avan läbirääkimised, kas keegi soovib sõna? Ei soovi. Lugupeetud linnavolikogu, panen teie ette lõpphääletusele linnavolikogu otsuse eelnõu maade munitsipaalomandisse taotlemine ja katastriüksuste sihtotstarvete määramine. Palun nüüd võtta seisukoht ja hääletada. Poolt 43 vastu erapooletud ja olen otsus vastu võetud. Olemegi jõudnud viimase päevakorra punktini. Tallinna linnavolikogu 18. novembri 2010 number 52 Tallinna ühistranspordis sõidu eest tasumise kord ja sõidupiletite hinnad muutmine. Sõna ettekandeks saab linnavolikogu liige Õnne Pillak. Tere taas! Hea istungi juhataja, volikogu liikmed! Antud eelnõu eesmärk on kehtestada võrdsed ühistranspordi piletihinnad just soodusinna kõigile Tallinna bussi, trolli, trammi kasutajatele, tudengitele, pensionääridele, paljulapselistele peredele.
Teatavasti mõni aeg tagasi Tallinn muutis sooduspiletite korda, ehk siis tallinlastele ja mitte tallinlastele kehtivad erinevad piletinnad. Ma ei tea, kas te olete kursis, aga minul üks Tallinna elanik juhtis tähelepanu, et Tallinna koduleheküljel on video, mis tutvustab linna tegevusi. Ja seal on väga selgelt, VEA-l ütleb, Tallinnas kõigile ühistranspordi kasutajatele kehtivad ühesugused sõidupiletite hinnad. Päris elus olge maus, et see nii ei ole tegelikult. Kehtivad Tallinnas erinevad hinnad, mis siis tähendab seda, et inimestele, kes ei ole Tallinnasse sisse kirjutatud, on tunduvalt kõrgemad hinnad ja eelkõige on siis see ränk hoop tabanud tudengeid, kes õppivad Tallinna ülikoolides, aga ei ole pealinna elanikud, et reaalsuses nad tegelikult on püsivalt siin ja kasutavad ka püsivalt ühistransporti. See hinnatõus, mis neid tabas, oli ligi 300 korne, mis tegelikult on ikka ääretult suur. Tallinn nimetab ennast tudengid sõbralikuks linnaks. Mina küsiks, et kas see ikka tegelikult nii on. Et kui need samu pileti hindasid niivõrd rängalt tõstetakse, et siis tegelikult me ju päris tudengite sõbralikust linnast ei saa rääkida. Tallinnas kehtivad pileti hinna erisusi on kritiseerinud ka õiguskantsler, kelle arvates siis rikutakse täna pealinnas põhiseaduses tulenevat võrdõiguslikkuse printsiipi ja Euroopa Liidu kaupade ja teenuste vaba liikumise põhimõtted. Need on päris rängad süüdistused, ütleksin. Et see sama märgukiri on saadetud ka volikogule ja volikogu esimees on sellele oma poolsete küsimustega, mitte siis nende põhjendustega, kuidas olukord lahendatakse, just küsimustega on vastanud. Antud eelnõu komisjonis arutades selle eelnõu mitte toetajad rõhusid korduvalt sellele, et tegu on põhimõttelise küsimusega. Kas põhimõtteliselt me kohtleme tudengeid võrdselt või mitte? Ma olen absoluutselt nõus sellega. Tõsi, see ongi põhimõtteline küsimus. Ja põhimõtte ongi see, et kas tudengid Tallinna linnas on võrdsed ja kas me kohtleme neid võrdselt või mitte. Kas Tallinn tahab, et Tallinn oleks tudengitele atraktiivne linn või mitte? See sama eelnõu selle toetamine või mitte toetamine näitab ka seda suundumust. Küsiks, et kas Tallinn tahab olla tulevikus tarkade inimeste ja tarkade mõtete linn? Või soovib ta hoopis sarnaneda mõne Chicago 80. aastat äärelinnaga, kus plekk tünnides põlevad lõkked ja inimesed soojendavad ennast nende kohal? Mina arvan, et pigem me võiks ikkagist olla see tarkade inimeste linn. Ja seda arvab ka Reformierakonna fraktsioon, seetõttu on ka ta sellise eelnõu esitanud. Selle eelnõu toetuseks on saatnud fraktsioonid esimestele ka Tallinna üliõpilaskondade ümarlaud oma toetusavalduse. Nende arvates peaks kõik volikogu liikmed seda eelnõu toetama. Nemad toetavad seda eelnõu ja kutsuvad lisaks Reformierakonna saadikutele ka kõiki teisi volikogu liikmeid seda eelnõu toetama. Seda sama teen ka mina, et mõelgem korraga selles noodis, et kui täna Tallinn ütleb, et seda eelnõud ei peaks toetama, sest see on kulu. Aga kui me vaatame korra tulevikku, kui Tallinn on tudengitele atraktiivne linn, see tuleb rohkem tudengeid. Ei ole ju tegelikult liiga halb Tallinnas elada. See tähendab seda, et need inimesed ehk registreerivad ennast päeva lõpuks Tallinna elanikeks, leiavad siin tööd ja nendest saavad Tallinna maksumaksjad. Ehk see oleks maksutulu Tallinna linnale juurde. Mõelgem korra selle peale enne, kui te langetate oma otsuse. Aitäh. Küsimused ettekandjale, Jaanus Mutli. Aitäh. Hea ettekandja, te viitate oma eelnõust tõepoolest siis õiguskantsleri pöördumisele, mis on linna saabunud eelmise aasta lõpus. Aga teadolevalt ka eelmise aasta lõpus samadel päevadel võttis ka Eesti Vabariigi Riigikogu parlamendis vastu ühe seaduse muudatuse, millega siis kehtestati
erinev praamipileti hind saarlastele ja mittesaarlastele, et teie Reformierakonna Riigikogu fraktsiooni sekretariaadi juhatajana kinnastate nagu otsustate lähemale, oskate öelda, et kas Eesti Vabariigis kehtib siis kaks erinevat põhiseadust, et mina ei usu näiteks, et Eesti Vabariigi Riigikogu teeks võtaks vastu põhiseaduse vastaseid õigusakte, et oskate nagu kommenteerida seda otsust, aitäh. Aitäh, mina selle otsuse poolt ei ole hääletanud, aga ei ole vasta hääletanud, et mina ei ole seda otsustast võtnud ja siin ikkagist me räägime väga selgelt Tallinna olukorrast. Aitäh. Jaanus Mõtli. Siiski, meil on üks naabromavalitsus Harku vald, kes on kehtestanud või kaotanud ära maamaksu Harku valda sisse kirjutud inimestele, et oskate äkki seda kommenteerida, seda otsust kuidagi. Aitäh taas küsimuse eest. Tuletan ka meelde, et siin ei ole Harku valla volikogu, vaid on Tallinna volikogu. Aitäh. Tatjana Vassiljeva. Mina mõtlen, et see küsimus, mis te panite, väga õige küsimus. Tudengid ikka kannatavad ikka praegu Tallinnas. Aga miks pärast nad ei saa ennast registreerima Tallinna? See oleks ka niisugune võimalus. Selle ajal, kui nad õppivad Tallinnas, nad võiksid ennast registreerima nagu Tallinna elanikud. Aitäh! Selles mõttes, et mina ei saa nende tudengite eest vastata, et tegelikult ju valiku, kas tudeng tahab olla sisse kirjutatud oma kodukohas, kus ta on pärit või Tallinnasse sisse kirjutatud, selle otsuse langetab tema ju. Aitäh! Remo Olsmer. Aitäh! Jaanus Mõtli tahtis ka teada, et kui palju see muudatus maksma läheb, kui palju see kulu Tallinna linna eelarvel on. Ma ei tea, kas sa sellest rääksid ka, aga minul läks kõrvust mööda Jaanusel samamoodi. Aitäh, ei rääkinud. Et mõni aeg tagasi, siin on tulnud hästi palju uut informatsiooni selle kulu kohta, et ma kahjuks on vastuse võlgu, et mis see täpne number on. Tol ajal, kui seda muudatust tehti, siis räägiti cirka 40 miljonist kroonist, aga mul on info, et rahanduskomissionist näiteks arutati see, et need numbrid on hoopis teised, et üks on see osa, mis jääb tululaekumata, teine on kulu, et ma kahjuks ei hakka spekuleerima selle täpse numbriga. Aitäh, rohkem küsimus ei ole. Sõna kaasettekandeks saab rahanduskomissioni esindaja Katrin Saks. Austet volikogu, rahanduskomisjon arutas seda eelnõu 7. veebruaril ja hääletas. Ja hääletamistulemusega 4 poolt, 6 vastu, 1 erapooletu otsustati seda eelnõu mitte toetada. Ka kaasettekandjal on küsimusi, Nikolai Stelmach. Aitäh, kas kaasettekandja äkki võiks nimeliselt nimetada, kuidas keegi hääletas või kui see ei ole protokollile kantud, võiks avalikustada oma hääletamispositsiooni komissionis? Jah, protokolli ei ole see kantud nimeliselt, seetõttu ma tõepoolest ei oska öelda, kes poolt, kes vastu hääletasid. Aga küll tean ma, kes oli erapooletuses, see olin ma ise ja sellel koosolekul ma ka ütlesin, et ma olen seda meelt, et tudengite kiusamine tuleks ära lõpetada ja see mõni miljonit, mis linn rohkem saab, ei ole sugugi väärt seda moraalset kahju, mis ta on siiani juba saanud ja ka edaspidi saaks. Aga teisalt on tegu hoopis laiema probleemiga ja selles mõttes ei ole ma ettekandjaga nõus, et see on Tallinna asi ja me otsustame siin ainult Tallinna asja. Et tegelikult on ikkagi tegu siin pretsedendiga ja selles mõttes tuleks see vaidlus ikkagi lõpuni vaielda, kas ühel oma valitsusel on õigus oma territooriumile registreeritud inimestele teha soodustusi või mitte. See ei puuduta ainult Tallinnat, see puudutab kogu riiki. Nii et ma saan aru, et Tallinn on siin õiguskantsleri otsuse lubanud edasi kaevata, et jääme huviga ootama seda kohtu lahendit, mis on oluline kogu riigil. Aitäh! Remo Olsmer. Kommentaari vormis tuletan lihtsalt meelda seda hääletust rahanduskomissionis, et jah, Katrin Saks oli erapooletu, aga seda eelnud toetasid Reformierakond, Isamaliit ja siis ka meil on seal mõne kodanikuühenduse esindajad, kes olid selle eelnõu poolt, et Nikolai, et sa oled teadik siis, et selline oli see hääletustulemus ja Keskerakonna liikmed olid vastu. Aitäh! Nikolai Stelmach.
Katri, ma tahtsin tänada väga korrektselt välja öeldud vastus oli, et ka mina arvan, et see jama nende soodustuste ümber tuleb ära lõpetada, aga lõppude lõpuks see seda tudengid, kes Tallinnas on elutusunnil või enda nii-öelda elukutse valiku pärast peab Tallinnas õppima ja soodustust enam ei saa ja võibolla on oma väikse valla või väikse linna nii tugev patrioot, et sealt ta ennast välja kirjutada ei taha. Et eks ta kannatab edasi ja mis sa arvad, kas selles vallas on üldse oodata mingit muutust, et ega me teame ju, et siin see linnavalitsus võim ju väga ei muutu, et kas need tudengitel on üldse mingit lootust lähima valimissükli vältel vähemalt? Aitäh. No ma kardan, et täna see lootus vaatamata sellele, et ka sotsiaaldemokraadid nii vähe kui meid siia on jäänud, aga kuna me fraktsioonis arutasime ja enamust meist toetas seda eelnõu, me oma hääle anname, aga läbi see täiesti selgelt siin täna ei lähe. Et ma arvan, et me peame ikkagi ootama, et see vaidlus saaks vaieldud üsna kiiresti, sest ma kardan, et linn ei julge pretsedenti luua. Et see on ka üks argument, mitte nii palju, et mitte nüüd toetada tudengeid, kui just hirm luua pretsedent, sest noh, küsimus ei ole ju ainult ühes soodustuses, siis tekib kohe küsimus, et kas me võime kuidagi erinevalt kohelda, noh, näiteks vasteaedadega seoses Tallinnas sisse registreeritud inimesi ja mitte ja sünnitoetustega ja see on üsna pikk jada. Nii et jah, mulle tudengitele ei oleks küll väga optimistiku sõnumitena. Aitäh kaasettekandjale. Avan läbirääkimised. Jaak Juske kõigepealt. Austatud esimees, head kolleegid, et kuigi kolleeg Katrin Saks juba avaldas kahtlust, et see eelnõu nähtavasti täna siin volikogu enamuse toetust ei leia, siiski ma tahaksin kutsuda volikogu kõiki kolleege üles seda eelnud toetama ja näitame üles head tahet üliõpilaste suhtes. Et kui me tõesti tahame olla ülikoolide linn, nagu meil on kirjas ka linna arengukavades, siis me võiksime seda eelnud toetada, sest olgem ausad, see on väga selgelt sellise poliitilise valiku ja poliitilise tahtmise küsimus. Et kuni eelmise aasta alguseni oli linnal see soov ja tahe toetada kõiki üliõpilasi võrdselt ühistranspordis sõitmisel. Eelmise aasta alguses seda otsust muudeti sel lihtsalt põhjusel, et linna eelarve kukkus väga, väga suure kolinaga, meie linna tulud vähenesid. Et võib-olla aastaga tagasi oli see otsus ka mingis mõttes paratamatu. Täna läheb linnal rahaliselt jälle paremini ja me võiksime näidata üles seda poliitilist tahet ja need 5, 6, 7, 8 miljonit linna eelarvest leida. See summa ei tee meie linna vaeseks, aga see näitab, et me tahame olla üliõpilas sõbralik linn. Et kutsun üles toetama. Aitäh. Toomas Kruusimägi. Tõepoolest, vaidlused tuleb lõpuni vaielda ja ei ole midagi hullemat kui poolikud tõed. Me mõned ajad tagasi alles siin päris tuliselt rääkisime sellest, kuidas Tallinna linn loob oma ombudsmani kontori ja veensime üksteist, kui vajalik ta on. Linna üks rollidest ja linna valitsus üks rollidest on luua selline keskkond, et siia tahetaks tulla, siia tahetakse jääda ja väga pikaks ajaks. Ja seetõttu võiks seda piletite teemat täna käsitleda antud õigusruumis just nimelt laiemalt. See tähendab seda, et kui tulevad noored siia õppima, neile meeldib siin õppida, on suurem võimalus, et nad ka siia ennast sisse registreerivad, kui et nõuda, et kirjuta sisse, siis saad alles mingisugust soodust. Et tasub mõelda. Aitäh. Rohkem keegi sõna ei soovi. Paneme eelnõu lõppäälatsele. Lugupeetud linnavalikogu, panen teie ette lõppäälatsele linnavalikogu otsuse eelnõu Tallinna linnavalikogu 18. novembri 2010 number 52 Tallinna ühistranspordis sõidu eest tasumise kord ja sõidupiletide hinnad muutmine. Palun teid võtta seisukohti hääletada.
Poolt 17, vastu 29 ei leidnud eelnõu toetust. Enne kui ma istungi lõpetan, ma tahan teile öelda, et 24. veebruaril vabariigi aastapäeval volikogu istungit ei toimu. Järgmine volikogu istung toimub 10. märtsil, korraline istung. Volikogu istung on lõppenud.